velkomin þáttinn. Já, takk fyrir það. Gaman að fá þig heimsókn. Gaman að koma. Þú hérna varst náttúrulega þekktur fyrir að vera í fjölmiðlum, en svo er þú núna hérna í rekstri, viðskiptum. Mm-hmm. Hvað hérna hvernig var þessi breyting átti sér stað? Af hverju ákvaðst að fara út í rekstur á Hvað hefur við langan tíma hérna? Skemmtstöðum og veitingastöðum. Bara feel free. Já, sko, það nýjasta, nýjasti reksturinn sem ég er hérna pönk veitingastæðurinn á Hverfisgötu. Mm-hmm. Og hann búinn að vera svona, þetta búið að vera hugafóstur í nokkur ár, að búa til svona matsölu stað, veitingastað sem skemmtilegur og með svona ákveðni stemmingu. Mm-hmm. Og það svona svolítið sá rekstur sem að ég vil vera í þegar kemur að þessu, mér það skiptir miklu máli að sé gaman mm-hmm. og þetta sérunni, þetta falli undir svona, hann var ekkert gott íslenskt orð yfir það þannig, þannig entertainment business sko. Já. Og ég meina, hvað dregur mörkin í entertainment business? Ég meina, flugfélagur entertainment business skilur, mm-hmm. veist, auðvitað Tivoli, Disney, þú veist, skemmtistæðir, veitingastæðir, mm-hmm. allt þetta, þetta allt, það smá gleður fólk. Akkurat. Og það einhvern veginn kjarnin í því sem að ég þarf að ná í gegn. Mm-hmm. Þú kemur til mín og þú borðar og það ekki einhvern veginn bara hvernig var ja, bara flottu maturinn, get skemmtilegur staður sko, bara eitthvað það, veist, að þú farir út og hafa gaman og ég veit að bara í mínu hjartaskilur það var rúslega gaman og ég sé þið fara út og skemmtilegt og fæ ég bara, einhverja þakir hefur geggjað staður, frábær þetta þetta það sem gefur mér og þetta knýr mig áfram ég í því að hafa reksturinn og sko frá atilu í þessum rytma sko mm-hmm. Og til þess að þetta takist, þannig að þarfst að vera með starfsfólk sem frábært, veist, auðvitað eldhús sem frábært, bara þjóna frábæra, mm-hmm. veist, umhverfið. Veist, hver er lykillinn að því að ná þannig stemningu hjá starfsfólkinu og ná þannig starfsfólkin? Já, það er ekkit létt og mm-hmm. náttúrulega heyrst starfsmannaveltu hjá fyrirtækjum og hún mismunandi og mismunandi hvað fólk leggur upp úr því. Það einhvern veginn bara, já, þessi hættur og mér alveg sama. Þú veist, þegar ég ræðin starfsfólk, þá spá ég rosalega mikið í hvernig ég að ráðin og af hverju og hvernig passar í hópin. Er ekki rosalega mikil bara hérna, í veitingageiranum á Íslandi og skemmtist að geiranum. Það er rosalega mikil starfsmann að velta og það er rosalega mikil bara velta á stöðum líka, bara að vera loku og opna, loku og opna, loku og opna. Það er ekkert margir staðir sem að hafa náð svona, ef maður notar ensku orðið consistency, Nei. Stöðuleiki. Nei, og það gríðarlega erfitt, því að ég meina, náttúrulega, þú varst með, veist, þetta bara þessi mannlegi þáttur, þú ert með einhvern í eldhúsinu og þó svo ég segi er að elda þetta svona, þá gerir næstið það kannski ekki alveg nákvæmlega eins. Mm-hmm. Og þetta gríðarlega mikið, þarna, oft vesen, mm-hmm. já, hérna, veit ekki að stöðum, og líka bara challenge á sama tíma, mm-hmm. ná þessu. Og sama auðvitað með þjóna, þú lendir á þjóni sem ferlega hress og síðan næsti leiðilegur og þessi vaknaði illa og þessi fór vesen á heimilinu eða hvernig sem er og ná þessu saman er bara gríðarlega flókið mm-hmm. en mjög skemmtilegt og hjá mér til dæmis bæði og pöng og auðvitað alltaf til dæmis nýr staður mm-hmm. hefur mjög lág starfsmannavelta gríðarlega og flestir sem að hafa hætt ekki vegna þess að hafa ekki vilja vinna heldur að fara í skóla að breytum starfsfæð að vettvangi eða eitthvað svoleiði sko mm-hmm. en ekki vegna þess að þetta var bara ekki alveg fyrir mig og það ekki gaman að vera hérna mm-hmm. en það líka, það er náttúrulega líka annað þegar þú ert með lítinn stað og erst kannski ekki með rosalega marga starfsmenn þá skiptir hver einar sem starfsmæðu gríðalegu máli ef þú ert ekki að fitt í hópinn þá smitar við alveg bara útráður eitt fyrir bingo og þú svona basically þú finnur það líka á hinu starfsfólkinu þú einhvern veginn ert ekki að fitt í hópinn mm-hmm. Hvernig hérna ég sé það þegar ég kíkti á staðinn hjá þér að það mjög mikið lagt í hann og hann hafi væntanlega verið mjög dýrt að innrétta hann og setja hann upp eða Já, ekki? Og þið byrjið ekkert löngu undan COVID Nei, það var nú eiginlega gallin við þetta, við opnum þannig í desember 2019 Já, það var stutti hvernig bara Það var bara, þú veist rosa gaman var og síðan bara Þannig að hvað, tveim mánuður síðar, fyrstu svona alvöru fréttir og síðan alltaf bara 2020 rúst í banni framhaldið baka. Mm-hmm. Og hvernig þú veist eins og bara, við nú ekki alveg nákvæmlega hvernig þetta viðtal fyrir loftið, en hérna í morgun, þá erum við einhvern veginn svona, það er allir hrættir við að sé að koma ný bylgja mm-hmm. og þá fór ég að hugsa hvernig að vera í rekstri þar sem að þú þarft einhvern veginn á hverjum einasta mótni að opna fréttamiðlana
og hugsa úff er eitthvað nýtt að fara stað af því það getur bara verið munurinn á því hvort að það gangi vel eða bara staðurinn sé á leiðinni á hausinn. Já, já. Já, það bara hrikalegt. Og það í ég meina í business alltaf verið að tala sko þú veist búið til áætlanir og uppfæra áætlanirnar og allt þetta sko. Þúlust uppfæra hvað miðað við hvað. Bitu eins og staðan núna af því síðan líka það sem gerist í þessu COVID sko fyrir utan náttla þessa takmarkanir sem stjórnvöld setja sem eru flesta náttla bara frábær fyrir alla. En þá líka bara það að fólkið ræður þessa lokum. Þú veist, þó svo að væri bara, hérna, segjum, að væri bara fullt af smitum í gangi og enga takmarkanir, þá bara tristu þeir út. Akkurat. Viltu fara út. Akkurat. Þú veist, finnst þið gaman að fara á veitingastað og hafa, þú veist, eiga gott kvöld og þú einhvern veginn ert með svolítið hérna, allir þessi smitaður eða þessi, hérna, þú veist, þessi hóstaði þarna eða eitthvað, sko. Og það, svona, þannig að lokum er það fólkið sem að dæmir ástandið. Það er mjög góð punktur. Og við fundum þetta mjög mikið þegar þetta var keyrt alveg niður og þetta var komið í 10 manns og 20 manns og þessar miklu takmarkanir að fólk var alveg sko þú veist það var annaðhvort hópurinn sem bara heyrðu ég get ekki bremsa mig alveg af ég bara heyrðu ég ammali þessu ammali eitthvað okay við erum ekki að fara eitthvað og fyllir ég eitthvað mega jam en við verðum að koma staðins út en ekki endilega brjála að gera samt takmarkanir sko þú veist að segja fá borð í boði sko einmitt þannig að þetta svona þú veist ég erum eitthvað að hugsa það hérna í morgun af því að það þú veist bara einhvern veginn núna bara núna síðustu nokkra daga allt í einu komin aftur smit og þá man ég þarna í þegar þetta var að byrja að þá var fólki svolítið sjálft bara jafnvel þó það væri opið af því það voru ekki svona rosalega mikla takmarkanir alveg í blábyrjunandi mars En þá var fólki bara sjálft með fótunum að segja ég vil ekki fara á kaffihús, ég vil ekki fara á veitingastaði og síðan eru núna liðið meir en ár og þá hugsa maður hvort að eins og segir, ef það væri engar reglur, myndi fólki þá bara sjálft ákveða að fara ekki, hver er þín tilfinning fyrir því? Já, eins og sé, ég held að auðvitað er alltaf misjæmt, þú veist, þetta með skynsemina, mér finnst mjög svona ekkert hvort ég hafi rétt fyrir mér, en eins og núna mitt síðustu daga og vikur þá hefur kannski tekið eftir því að það eru miklu fleiri búin að vera veikir. Það var ekki að meina COVID-veikir. Nei. Heldur bara fólki með upp og niður pest og kvef og slappleika og alls konar hluti sem voru ekki í gangi í fyrra. Og af hverju voru ekki í gangi í fyrra? Því það voru allir að nota hansinóttur hreinsi og þvo sér hendurnar og passa snert ekki og allt þetta. Sér núna einhvern veginn er fólk svona svolítið að vera þreytt á þessu. Og þó svona sjáum við fólk nota þessa græjur og hana og greinlega er það að minna. Einmitt. Bakteríurnar þessa venjulegu, þær koma upp. Blás upp. Þannig að það svona segir svolítið líka til það hvað fólk er auðvitað þreytt á þessu. Man skilur það svo sem bara eins og maður sjálfur. En hérna, en þetta er svolítið skrítið ástand sko varðandi hérna þetta að veist, hver var upphaflega pælingin með að vernda okkur svona mikið sko. Hún var til að vernda eldra fólkið. Nú búið bólusetja Já, mamma var í bólusetningu, hún er 75 ára, þannig að það er líklega allavega komið þangað, ef ekki neðar. Þannig að það er búið að taka út rosalega mikið af þessum þessu, hérna, áhættu mestu hópum. En samt er einhvern veginn engin breyting í öðru. Nei. Veist, það er, sko, spítalin er ekki að kikna undir álagi. Nei. Þú veist, þetta getum alltaf verið rosalega gáfaður hérna og já. Sagt eitthvað svona sko. En hvað með þessi dómin og áhrif svo að við viljum nú ekki að drekja fólki COVID en hérna hvað með þessi bara svona aðeins að ég, mér finnst þér allir sem ég tala við, hvort sem að það eru hagfræðingar fólk sem tekki mjög vel til í viðskiptum og allir sammála að það mikilvægast á núna í þessi tímabili, sérstaklega því ríkissjóður Íslands stendur fyrir eitthvað vel, sé að dæla nógu mikið peningum út í kerfið ekki hérna, kæfa súrefnið og sérstaklega því við erum að missa túristana og allt þetta, að haldi svo öllu ganganda því fólk áttar sér stundum mikið margleðar áhrunum leðu einn veitingastaður og annar fyrir á hausinn þá er að missa störf, það fólk fyrir á atvinnuleysi bætur, það verður dýrar fyrir kerfið og svo framvegis og svo framvegis Eru þið búin að finna þessa peninga sem að finna fyrir þessum peningum sem að ríkið er að setja út? Nei, því miður Nei. Og það er hérna ég eiginlega veit ekki sko þetta er mjög misjant milli fyrirtækja. Kemur aftur að því að við opnum okkar rekstur í desember 2019. Og allir þessi styrkir, lán, það byggir allt á því hvernig var 2019 til að geta borið saman við 2020. Veist, fyrir hvaða
tekjufall ert að lenda veist, í hvaða veist, aðstæðum ertu. Mm-hmm. En þetta eru bara þetta er svona computer say no reglur. Mm-hmm. Og við sem opnum í desember byrju, hvaða sögu höfum við? Bara enga. Mm-hmm. Og þá er kannski sagt ég að þá eru bara að taka hennan eina mánuð. Þú eru bara margfalda hann til dæmi sinni sjö og taka hann síðan með sjö mánuði 2020. Byrju, það rétt. Einmitt, einmitt. Þú veist, fyrsti mánuður, það eru afslættir, það tilboð, það eru, þú veist, nýr staður, þú veist, það bara, þú veist, nefndu það. Það er engin að halda þér fram að þetta sé auðvelt fyrir því opinbera. Alls. En eins og Simmi vill og fleiri hafa bent á til dæmis þetta með 40%. Mm-hmm. Ef það var 40% tekjufall, þá áttu rétt á einhverju en á 39% þá var það ekki. Akkurat. Maður hugsa svona, er ekki, væri ekki hægt að útfærita þannig að það væri hvort sem að væri eitthvað nefnd eða einhverjum sem fara yfir hvert og eitt tilvik fyrir sig og beita einhvers konar heilbrigðri skynsemi. Já, já. Já, það þyrst að vera og eins og ég kemur aftur að þessu eins og með okkur. Nú er ég bara búin að vera með umsókn að fá hérna tekjufallstyrk. Mm-hmm. Fékk höfnun út af þessu að það bara, ég gæti ekki sýnt fram á nógu og gögn. Ég sendi inn frekari stuðning, ég að bíða eftir svari núna. Mm-hmm. Og ef ég fæ nei við því sem að ég býst fastlega við, Það var alltaf að reyna að fá einhvern fundið eitthvað því að, mm-hmm. því að auðvitað er þetta rosalega ósangjart mm-hmm. að hérna að vera í heilbrigðum rekstri þú veist, vera að standa sér vel og standa sér vel í bankanum og veist, halda í mitt störfum í gangi og öll og floti en vera að refsa í rauninni fyrir það að vera það nýr á markaðin að einhverjar nokkra reglur það bara fytti ekki mm-hmm. og sem var lán sem var í boði og þá þurftur að sýna jákvæðan hagnað 2019 mm-hmm. Já, aftur, fyrsti mánurinn, það mjög líklegt að það sé bara bullandi hagnar eftir einn mánuð. Einmitt. Og síðan þú eru ekki bankinn, sko, og síðan sagði bankinn að við getum ekki einu sinni, sko, vátsa fyrir þetta, veist, eins mikið og við viljum, því að háfáum við kannski bara fjármála eftir lítið á okkur að hafa sett góa á þetta, sko. Mm-hmm. Þannig að þetta er... En hvernig er þegar að þið fara að staðan 2019? Hvernig voru menn að hugsa veitingarekstur? Hvað geturðu slumpað á það? Hvað voru menn að reikna með að stór hluta gestunum væru túristar? Hjá mér í rauninni bara ekki neitt. Ekki neitt? Nei. Þú varst bara að reyna mislítið? Já. Og ég hérna, sko, okkar staður, veist, ég hef horft svolítið á þetta eins og maður séur oft erlendis mm-hmm. og vildi byggja hennar stað þannig upp að vinsalustu staðin erlendis eru yfirleitt staðinni sem að bara fólki sem býrðu að veitum. Mm-hmm. Þú ferð til New York og ferð inn í Soho og spyr bara, herru, hvaða staður er núna? Mm-hmm. Og það er bara, herru, hann er nýri kjallara hana, herru pínlítur hola, Já, þeir kjúklingavængir eða eitthvað skilur, það bara eitthvað trublaður staður sem færir eitthvað trippadvæsor eitthvað, þú myndir ekki tvinna þarna stað. En endar það ekki samt með því að, endar ekki samt með því núna, mjög margir sem að ferðast, Já. Eru farnar að leita þessum stöðum og finna það. En þess vegna fínt inn segja, þá veistu það, það kemur 10-20 eitthvað 30% mm-hmm. af því og það er flott, því þá er það líka sá hluti af túristum sem þú vilt fá. Mm. Þú veist að því að það er því að segja þú vilt heldur ekki fá hérna þjóðverjan sem smyr með sér samloku og ákveður það að sé góð hugmynd að splæsa á sig veist, ódýrasta réttinum og, mm-hmm. og einum bjór sko. Mm-hmm. Þú veist þú vilt fá þá allavega túristan sem að fittar inn í það umhverjum sem þú ert að búa til mm-hmm. sem eru veist, Íslendingar að hafa gaman og skemmta sér sko. Mm-hmm. Þannig að þetta er svona Og þetta er auðvitað bara að misja hvað menn vilja, við mér búa til túristastaði, ég meina, Icelandic street food sem dæmi, það er bara 95% útlendingar og geggjafur staður, en fáur Íslendingar sem fara það, því að bara einhvern veginn smekkfullt af útlendingur sem að, veist, finnst það frábær, sko. En ég oft er í labbinu og svona staði og fyrir reikni vel en á hjóstnum að vera stað, sko. Mm-hmm. Þú er í labbinu og svo innréttingarna þetta kostar þetta, og síðan hérna, og hvað, þú veist, bara eins og staður eins og þinn, hvað eru menn, þegar menn eru að fara í rekstramódelið, hvað eru menn að reikna með, þú veist, þarft að vera með öll borð full x-mörg kvöld í viku, þarft að ná tveim umferðum á hvert borð, mm-hmm. hvernig, bara svona fyrir eitthvað sem ekki veit? Þetta er alveg flókið reiknimódel í rauninni. Mm-hmm. Því að þú getur, veist, hvað ertu að hugsa? Ertu að hugsa að reyna að ná ykkur skjótan gróða eða ætlar að vera allir framtíðar? Mm-hmm. Og í mínu tilfelli þá ætlar ég að vera allir framtíðar. Mm-hmm. Og ég vil frekar að sé minna að gera og ég byggja upp í rólegheitunum og þetta sé eitthvað sem að verði stabílt frekar heldur en hitt. Sumir eru skítrættir í mitt hugsa bara, já, veist, þetta er búið eftir eitt eða tvö eða þrjú ár, sko, staðinu ekki lengur vinsall og þá nú eins sko það var bara náð sem mestu inn mm-hmm. og ég ekki sammála því og það hefur sýnt sig á mörgum stöðum í bænum sjáum bara svo social gott dæmi mm-hmm. ég er núna og bent og sem eru frábæri veitingamenn en að sá staður opnað held ég 2008 eða 2009 en þá með vinsalli stöðum í Reykjavík Einmitt.
veist, og af hverju, þeir bara gera það vel og, og það eru fleiri veitingamenn sem að veist, gera bara hlutina vel mm-hmm. og þá er þið bara vinsælir þannig að veist, aftur er sem er reiknimódeli sko, þú veist, hver veist, auðvitað byggjur á því að auðvitað vonar að þetta sé kannski komið tilbaka eftir veist, einhver 5 ári eða, eða 6 ári eitthvað svo leið sko. En aftur þetta með entertainment dæmið það má heldur ekki bitna á því að þú upplifir einhvern eins og það sé einhver maskína sem að hún er ekki að hugsa þig sem viðskiptavin heldur hafa verið að hugsa einhvern bakenda sem að bara pælir í peningum einmitt. Og ég nenni því ekki veist, það geta verið einhver aðrir í því sko, en ég bara þannig bara hugsa ég ekki sko. Að því það er oft síðan það sem gerist er að þú talar hérna gæðin og upplifunin og allt þetta að það verður oft kannski freistand að þú hugsa já, ég kaupi aðeins ódýrara hráefni hér já. Þetta hér þá er það svona mikið Excel-skjalinu og ársgrundvelli einmitt Það en, er bara bannað í mínum haus. Það er bara ég það er bara gæði og gæði í öllu. Hvort sem er gæði í hráefni eða starfsfólki eða upplifun. Og til dæmis eins og haust ef ég fæ kvartanir, auðvitað fæ ég kvartanir eins og allir aðrir, að vera mistök í einhveru eitthvað var ekki alveg í lagi og fólk mismunandi hérna. Ekki nógu sósa. Nei, þú veist eitthvað og fólk bara sumir kvarta ekki. Þvist ég minn ég á vini sem bara kvart ekki. Mm-hmm. Þeir bara láta sig hafa hlutina mm-hmm. og síðan tuðar yfir því eða segja að þetta ekki spes sko. Akkur kvartar ekki. Æ, nenni því ekki. Og auðvitað vilt að fólk kvarti. Mm-hmm. Þvist ef það er að segja þvist hefur rétt á því. Einmitt. Ef þetta eitthvað sem réttmætanlegt. En ég til dæmis ég vil að allar kvartanir endi hjá mér. Og það ekki vegna þess að starfsfólki mitt sé ekki nógu gott til að tækla það. Heldur ég vil fá tilfinninguna fyrir því hverju vera kvart yfir, af hverju. Og ég vil geta enda það samtal sem nú oftast í gegnum tölvupósti eða eitthvað svo leis á því að sem sagt kunninn fari glaður frá þeim samskiptum. Mm-hmm. Og þetta skiptir mig gríðarlega miklu. En þetta finnst mér góður punktur af því ég hef oft hugsað að þegar ég hef hérna farið á veitingastaði hvort sem á Íslandi eða erlendis og það eitthvað sem mér ferst í þjónustunni. Plöntunin manns glimtist þannig að maður sér að fólki í kringum mann sem kom hérna vel á eftir mann á staðinni kom með matinn sem eitthvað svona að þá maður oft hugsa sko að því oft kannski starfsfólki ekkit búið að vinna svakalega lengi og oft líður mann svo starfsfólkið hafi kannski ekki fengið völd eða skilaboðum eða eitthvað svona gerist þá hugsaðu alltaf hvað geti gert til þess að kunnin sé sáttur bara ég býð honum þetta, ég býð honum hitt Gerir þú það við þitt starfsfólk? Já, í rauninni sko bara það fyrsta sem hún farið að vita að bara mistök eru bara í góðu lagi mm-hmm. og bara ég ætla ekki að segja gerðu mistök en ekki vera hræddur við að hafa gert mistök og ekki reyna hilma yfir það. Mm-hmm. Veist, ef þú gerði mistök, þú glemdi pöntunni, þetta fór ekki rétt inn, þú helst þetta, þetta að vera lítil bjór en það kom eitthvað allt annað eða hvernig sem er bara viðurkenndu það. Og ég bara meta meira að þú segir heyrðu ég var ekki í sambandi þennan dag eða þetta kvöld bara ég bara gerði bara þetta og sjá meira sé eitthvað heyrði ég ekki þetta og eitthvað og ég vil frekar bara heyrðu okay bara hvað bara lærum við ekki af því mm-hmm. þetta bara eins og bara barna uppeldi líku við bara lærum við ekki af því og gerum við ekki betur sko og ég vil alltaf gera betur og að starfsfólki finni að það hafi þetta vald og það sé einmitt ekki eins og segir þúlust að því sé enn svo misjæmt hvað hvernig þarf að tækla fólk Mm-hmm. Þetta bara þessi mannlegi faktor þú ert búin að eiga ömurlegan dag og hugsa bara, herri, nú ætli ég út að borða við ætla ég að geggja kvöld það klikka líka sko. og þú ert bara furious bara ömurlegu dagur og þetta bara ömurlegu staður þetta bara allt glata það svolítið annað heldur en bara einhver sem að herri, þessi steik átt að vera rér en hún var þín að vel dönn sko. Mm-hmm. þú veist, bara ekkit mál fara nýja steik og við bara kemur afslátt að hinni eða hvernig sem Þetta hefur verið, held að fólk sé að það eru mjög margir starfsmenn þegar einhvern veginn segir þetta við þá eða er að spurja þá kannski, þetta er nýju starfsmenn mm-hmm. og maður svona, herrðu, af hverju gerðist þetta já, ég bara, veist, og fara allir í vörn og eitthvað, maður bara, mm-hmm. þetta er ekkert mál sko, mm-hmm. bara, hvað gerðist veist, hann búin að segja þetta var svona þú veist, er það rétt því að þetta náttúrulega oft misera mig sko og það er sama líka bara oft með kunna þeir bara, þú veist, sko, fólk sem að kvarta, ég skil svo vel veist, ég kvarta rosa mikið Er það? Já, bara ég kvarta, ef ég fæ ekki það sem á að vera eins og það er mm-hmm. þá kvarta ég og ég ekki að kvarta því ég þarf að fá eitthvað ég einmitt frekar en að hjálpa þeim staðið að þeim Já. Starfsmanni veist, það kannski bara, heyrðu, bara láta ég vita að bíða rosa lengi hérna eftir drikk sko. Mm-hmm. Veist, og hérna veist, já, bara fyrirgefði eitthvað og bara, veist, ég er ekki að byggja neitt ég bara svona benda á þetta
staðinn fyrir einhvern veginn bara, hvar er drykkurinn? Þannig að þetta eru svo marga tegundir af, af kvörtunum, sko. Og síðan koma þetta kvartanum, að þú veist að díla við kvartanum sem eru bara eigi ekki rétt á sér. Bara fólkið mitt var rosalega illa upplagt, en það breyti því ekki að, ég menna, þetta er kunni og þetta er viðskiptavinur og hann þarf að fara sáttur. Þannig að, en það er líka þeim að tala við fólk sem að, kannski veist að fólk er æst og fólk kemur einhvern veginn fram með einhverjum ofsa ja. Og þú tilbúin að skilja það ja. Og tilbúin að, hérna, að meta þeirra stöðu. Þú veist ekki bara eitthvað nei, hey, þetta passar ekki, talaði við kokkinn og hann sagði þetta væri ekki svona sko. Einmitt. Bara okay, þetta var þín upplifun, þá er þetta þín upplifun. Ja. En hvernig er þá af því þú hefur verið annars konar rekstri? Þú varst að reka skemmtistað. Austur. Hvernig er að reyna eiga við kúnna sem eru konu vel í glas? Já, það er. Og það kemur aftur að þessu kannski eins og ég sagði á með entertainmentið. Mér finnst þó gaman, þú veist, ég bara þetta gefur mér svo mikið og erum skemmtistað. Veist, þetta er skemmtana bransi, ég meina hvað eru heldur að séu mörg pör sem hafi kynst og austur mm-hmm. og bara fjölskyldur í dag og eiga börn saman og allt þetta mm-hmm. og eins mikið þú getur alveg deilt hvað áfengi er gott og slæmt mm-hmm. og ég meina auðvitað það böl fyrir marga og ekki fyrir hina sko. Mm-hmm. En þá kemur aftur að þessu að búa til veist, umhverfi sem er í lagi og ég til dæmis lagði austur líka gríðarlega mikið upp úr sem er starfsmannamálin og bara var meira og minna með sama starfsfólki bara allan þennan tíma sem að ég var með reksturinn og gekk vel mm-hmm. sem frá 2000 og hvað 10 til 14 sko sem að mm-hmm. og þá kemur aftur að þessu borgað fyrir ykkur aðeins meira fyrir góðan starfsmann heldurinn minna fyrir einhvern sem að þú veist ekki hvar stendur mm-hmm. og dýravarsla á skemmtistað veist, hún er númer 1 og 3 ja, hún er líkilatri og þá kemur aftur að þessu af hverju það er það að ég minna það er eitthvað rifrildi, það er eitthvað versinn eitthvað í gangi og fá dyrafur sem bara veður inn og grípur í báða gæja og bara út með ykkur mm-hmm. staðin fyrir að vera með gæjan sem getur farið og byrjuð hvað er í gangi hérna já, heyrðu, við ekki bara aðeins að róa okkur og heyrðu hvað er og tala við liði mm-hmm. og oftast bara getur náðið liðin niður og ekki til versin mm-hmm. og miskílingur eitthvað veist. Þannig að dyraverðir skipta auðvitað gríðarlega miklu máli samið auðvitað starfsfólkið og auðvitað á barnum og öllu allir þessari heild sem býr bara til þú veist, ég lagði gríðlega mikið upp og ég verið með gólfið alltaf þrifið þú veist, náttúrulega hvernig skemmtist að verða þegar klukkan er orðin 2:30 það eru brotin glös og glerbrot og draslut út og þetta var bara, ég var að gera mig geðveikan þú veist, og klósettin það stundum að bara var það manneski að þrýfa á meðan bara stanslaust að þrýfa okay. og þetta misvel hvað þetta, og nærða að halda utan um þetta en reyna að ná erfitt þessu jobb. Já, rosa erfitt jobb, sko en bara skipti gríðalegu máli því að líka er það bara þannig að fólk ber hérna minni virðingu fyrir hlutunum þegar þeir eru farnir að sjúskast akkurat veist, þegar þú kemur inn á kallaklósett sem eru nú oftast viðbjóður og það búið mýga út fyrir og það komið klósipappir og gólu og það búið stíga á hann og hann fer undir skóin hjá okkur og hann dregur pappinn fram og hann komið, veist, þetta bara orðið svona þá þið líka bara sama og maður hefur komin og kallaklóst og það bara að vera mýga bara, jafnvel, bara viljandi út fyrir bara, og bara hvað er það mér, já, bara eitthvað veist, og af hverju, vegna þetta er allt orðið ógeðslegt og af hverju ég bara virðingu fyrir já. Það er einnig mjög góð punktur að hérna Nei. Fólk sem er orðið fullt sem kemur inn í einhverja svona aðstæður sem er orðnar ógæslegar þá er ekki kveikt á öllum heilastöðum og Nei. Þá hugsar þú ég ætla að gera þetta brennþá ógæslegra. Nei, það er bara málið. Og þetta skipti og eins og segir dyraverðir kemur aftur þú þekkir þú búin að bíða í röð þú veist, fyrir ekki að koma mér fyrir ekki að hleypa inn þegu bara að bíðu, mm-hmm. veist einhverju stælar mm-hmm. Þvist, reyna. Dýraverðinir eru mjög mikilværi því mann ég gerði þátt hérna nauðgunarlíf á Íslandi og þá mann ég einmitt í talaði við yfir dýraverðin á austur. Þá voru með þeir í raun og voru að vissu leiti að því lögreglan er bara það fáliðuð á þessum klukkutímum þegar mesta álæðið er í gangi helgar mm-hmm. að þá voru það dýraverðinir sem geta verið að taka í taumana ef það er eitthvað svoleiðis til dæmis að gerast einmitt. Og fleira sko þannig að þeir gegn oft svona hálfgerðu lögreglu hlutur ekki líka sko. Já og þá skiptir líka máli að þeir séu góðir og traustsinsverðir mm-hmm. og nákvæmlega eins og segir með þetta auðvitað við eins og aðrir staðir lentum í því að hafa kannski búið að greinilega sko, annarkvort orðin ofurölvi einhverja stelpur mm-hmm. eða búið jafnvel að lifja er eitthvað, maður mm-hmm. vissi það ekki og þá var til næs mjög algengt að stelpa fók kannski út með einhverjum mm-hmm. af staðnum að þá stoppuðu dyr að vera sæpidu, hvað gerir þetta? Einmitt. Og eitthvað, þetta er bara ástæð hérna, við erum að fara heim. Já, hvernig þekkist þið? Mm-hmm. Og þá kom eitthvað fátið, eitthvað skrítinsvöru, mm-hmm. eitthvað vissuru, að þetta var greinlega ekki eitthvað fólk sem þekktist. Einmitt.
eða jafnvel ja okay ásta og jafnvel bara tekka á skilningu hvað hvenær hann afmæli eða þúst eitthvað ja, og þá var það bara brotið jafnvel upp bara heyrðu þú fer bara einn og við skulum bara sjá að koma henni heim mm-hmm. eða tökum hann hérna á bak við hjá okkur gefum henni vatn og reynum að koma henni í betra stand mm-hmm. þetta og þarna auðvitað skiptir líka rosalega máli þetta samstarf á milli lögreglu og dýravarða og það hefur auðvitað verið mjög misjæmt í gegnum tíðina einmitt. Og báðum að kenna bæði lögreglunni að ofta vera með stæla veist, einhvern veginn, af því það er líka þegar kemur að lögreglunni að það er ekkit gaman hvort sem veist, á skemmtistað eða núna eins og í COVID á veitingastað að fá lögreglu inn einmitt. Þetta er bara sama og sér sjúkrabíla blikkandi ljós einhverstaðar og það hægist og allir umferð og allir að kíkja betur hvað er í gangi og þetta er allir sama þegar þú fær lögreglu inn á staðtíðin eða fyrirtæki eða hvað sem er bara hvað er í gangi hérna að breytir allri stemningu breytir stemmingunni mm-hmm. og þú snar sjálfur bara þar er eitthvað að passa með það veistu hvað þetta er ekki lagi með mig og bara breytir stemmingunni mm-hmm. þannig eins og til dæmis með austur þá reyndu við að ná mjög góðu samstarfi og ná tóstana og mjög góðu samstarfi við lögregluna að það væri eitthvað að við fengjum hérna að tækla það og freka þá kæmum út með vandamálið akkurat og þeir gætu tekið á við þar akkurat því að þetta að fá lögregluna inn og annað þú veist það Það er svolítið svona mútkilja, sko. Ef við færum aftur í það sem úrst í núna, hafið þið verið að lendi því að því að það, lögreglan hefur verið að skoða staði hvort að fjöldatakmarkanir og eitthvað svona, hafið þið verið að fá lögregluna inn á veitingastæðan til ykkar? Já, ég held að náttúrulega bara hreinlega allir hafi lendi því og það er náttúrulega í þessu ástandi, þú veist, auðvitað jafn gott og það er jafn slæmt. Auðvitað er það gott að því leita að bara lögreglan að sinna sínu starfi en á móti finnst mér svolítið gagnrýninu verst og það bæði aðri veitingastæðir og flesti veitingastæðir hafa gagnrýnt það mjög mikið hvað lögreglan hefur tekið veitingastæði mikið Já. Út fyrir sviga í þessu öllu saman mm-hmm. þú veist, ég hef ekki séð lögregluna mikið að labbum í Kringlunni smáralindinni bara hérna í Bónus eða Krónunni eða eitthvað og þar er fólk bara allt ofan í öllu og vestla og tegja sig yfir hluti og stendur þétt saman, síðan leiðu og kemur á veitingastöðum, þá er einhvern veginn þar alltaf að vera 100% sko. Einmitt. Það þarf náttúrulega aðeins sko vonandi að komið þangað í þessar umræða að hérna að einhvern veginn þetta jafnræði sem þarf að ganga yfir sko, eins og segir að þú veist það er einhvern veginn strax ákveðið eðlilega að í verslunum mættu vera miklu fleiri að því fólk eðlilega. Alltaf kaupi matinn og alltaf en einmitt að það sé þó kannski ekki verið að atast í einhverum nema að sé bara orði frekar augljóst að það er verið að þverr brjóti. Já, já. Já, það kemur einmitt aftur að því líka hvar er sko sveigjanleikinn í þessu. Nú, leiðilegt að tala þetta og mér erfitt að tala þetta. Af því að, þú veist, ég sé eitthvað, þú veist, stjórnvöld sjá eitthvað annað, lögreglan sé eitthvað þriðja og ég ekki að dæma neitt að því, sko. Ekki frekar en sjálfa mér, sko. Mm-hmm. En eins og til dæmis þegar voru, þú veist, 10 manns og 20 manna takmarkanir. Þú veist, hvað, þú veist, 21 þú veist, maður er að reyna að halda rekstri og það er kannski þú ert með 70 mann sinni og síðan kemur hérna, herðu, 84 manna borð einmitt þarna veist. Finnst mér einmitt út af því að sko eitt væri ef að það væri en þarna ertu með, segir 20 ah. en svo ertu kannski með einhvern annan stað þar sem er búið að setja 320 manna hólf einmitt. Og staðurinn jafnvel ekki einu sinni stærri en það eru 60 manns já, þannig að hérna þarna finnst mér eitthvað neina eigi að beita heilbrigði skynsemi sko. Já og eins og ég að munur á því hvort að það er þú veist einni manneskja og mikið eða hvort að það er bara vísvitandi verið að þverbrjóta allar reglur. Þetta er sama eins og raunin með lokunartímann sko það var til dæmis gríðarlega óskýrt þetta með þegar átti að loka sem 10. Já. Og byrju hvað þýðir það? Ég meina þá loka 10 en ég meina í venjulegum reglum um veitingastaði til dæmis og skemmtistaði þá hefur þú klukkutíma til að hreinsa. Mm-hmm. Ég meina það er ekki hægt að segja við viðskiptavin bara þú veist klukkan 10 heldur bara upp með þig borgaðu og út. Einmitt. Það er bara ekki hægt. Einmitt. Og ef þú segir þá á móti að þá verður bara að byrja kortir í þá bara já þá áttu að skerða ennþá meiri tekjuöfluna hjá mér til þess að koma þeim út staðan fyrir bara heyrðu það loka 10 það vita það allir. Og þá er bara, þú veist, þá er slökkt á tónlistinni, skilur, þú veist, ljósinu hækkuð og bara þú mátt klára úr glasinu og sem stendur upp bara og borgar rólegt og ferð út. Mm-hmm. Það er ekki verið að henda þér út og það er bara, hérna, það tíminn drifið löggan að koma. Ég vonið mitt að því, mér finnst þetta vera á þegar ég var að taka vaktir með löggunni þegar ég var í hérna, Íslandi dag og fréttastofuna stöðtöðu, mm-hmm. að þá yfirmennirnir sögðu alltaf við mig, það er hlutverk lögreglunar að leysa vandamálin ekki búið til. Mm-hmm. og vera alltaf einhvern veginn að skoða stöðuna þannig
er ég hérna að búa til vandamál með því að vera einhvern veginn að ofgera eitthvað skilurðu. Og það er þetta einhvern veginn hérna það mikill munur á því ef það á að loka 10 hvort það er eitthvað að koma gestunum í rólegheitum út til 10:30 eða hvort það er bara nei ég ætla bara að leyfa ykkur að vera öllum innan til 12. Já bara allt annað og ég held að hérna og ég held að reglurnar séu settar til að koma í veg fyrir það seinna sko. Já akkurat. Og það er sem löggan á að grípa inn í og segja heyrðu hér er verið þverbrjóta reglur hérna kanskje koma sektir eða einmitt. Af því að þetta er ég held að þú hljótir líka og eins og það getur alveg að sé þannig að auðvitað álag örugglega sjá þetta líka svolti. Mm-hmm. Veist hvað er í gangi hérna? Veist eru allir bara þessi bara með stútfullt glas angrilega var að fá glas og klukkan er orðin þetta margt skilur. Mm-hmm. Veist það yfir að hérna er eitthvað að vera að brjóta sko. Mm-hmm. Eða bara nei, veist ég sé það bara að það er allir að standa upp og allir að fara sko. Mm-hmm. Þú veist þetta hérna þetta þarf svolti að make sense sko. Langa að færa maður aðeins í sko bæði aðeins í hérna fjölmiðla feriliðinn og uppvöxtinn og svona en aðeins áður en við þangað þessi rekstur bæði skemmtana rekstur mér finnst þetta bara svo áhugavert og veitingastaðarekstur mm. það mikið rúllerí á stöðum mikið kennitölu flakk og alls konar er hérna af hverju er það er þetta bara erfiður rekstur er marginan lítil þetta er gríðarlega erfiður rekstur og þarna kemur aftur að pólitík sem að ég hérna veit ekki alveg hvað maður á að fara út að hálfa nýs með sko. En kemur aftur að stéttafélögunum mm. og náttúrulega eins og sérstaklega fyrir veitingastaði þar eru náttúrulega Efling þar stéttafélagar sem að langflestir eru í fyrir utan eldhúsið mm-hmm. og veist, maður skilur allir vilja hærri laun en maður skilur líka Excel-skjöl sem að make a sense mm-hmm. og þegar ert með hérna veitingastaði þá er náttúrulega langflesti veitingastaði sem hafa tekjur sínar til dæmis af tekjur sem koma frá klukkan 5-6 á daginn og fram á kvöld mm-hmm. sem því að það er alltaf að vera að borga yfirvinnu það er ekki vera að borga yfirvinnu í skópúð sem er opið frá 9-5 og umhverju orðið gríðala skakt út af þessu og þetta er eitthvað sem að ég segi að þurfa að taka upp á næstu hérna í næstu kjarasamningum og kjara viðræðum og það er engin að tala það að hérna það sé vera að skerða sem sagt sko kjör fólks þetta er eins og sést með 1000 kall og þú ert með 10 starfsmenn og hvernig ætlar að dreifa þessum 1000 kall mm-hmm. veist, þannig er náttúrulega bara veist hackkerfi og þannig virka samfélag þú ert bara með eitthvað sem að einhver hjól sem þurfa að virka og þetta er hérna og það er orðið rosla skrítið að þú ert með kannski fjölskyldu, kannski bara foreldra og segjum bara eitt barn. Og mamman er segjum bara að vinna í hérna bara ég veit ekki, hún er bara grunnskólakennari eða hjúkrunarfræðingur, ég veit ekki hvað að segja. Og launin hennar frá því að vera kannski annaðhvort á 8-4 eða 9-5 eða eitthvað. Bara fabúlera eitthvað skilur. Hún kemur heim með segjum bara 350 kall bara útborgað. Mhm. Það segir eitthvað. Síðan er strákurinn í skóla og hann vinnur bara á einhverum veitingastað frá 5 til 10 11 bara duglur 5 daga vikunnar eitthvað svona. Einhverra vaktir og hann kemur heim bara með svona 280 kall. Einmitt. Hann er í skóla og þetta er bara svona hliðavinna. Mm-hmm. Og þú spyrð hann hvað er með á tímann, ég veit það ekki. Bara 280 kall útborgað eitthvað. Mm-hmm. Bara fínt. Mm-hmm. Þú veist það er þetta sem að misræmi sem býr til einmitt þessi ég meina svo veitingastaðir í dag það er komið sko launahlutfallið er í kringu 50% af rekstri af rekstrinum já sem er náttúrulega bara gríðalega hátt og bara allt og hátt mm-hmm. og síðan ertu með þína venjulega rekstur sem er kannski með 20-30% akkurat og það er veist, og það er ekki eins og tekjurnar sé eitthvað öðruvísi marginar sé meiri mm-hmm. þú veist þannig að það er gríðalega mikið að þarna mm-hmm. sem þarf að laga einmitt Hvað hérna, hvað gerðist eiginlega þarna í þegar þú hættir með austur? Það eru ykkur illdeilur? Já, sko, það náttúrulega, við þurfum að taka annað þátt alveg í það. Ég kem inn aftur þetta nokkra mánuði því það er náttúrulega bara rosalasta verkefni lífs mín, sko. Er það? Já. Og ég segi, svona án gríns, það er ekki að fara út í það því að það er það mikið. Okay. En basically, svona bara rétt í grunninn, þá hérna er alveg bara magnað í því dæmi hvað er hægt að sko manipuleita sko íslenska ríkið og stjórnvöld bara allt saman dómskerfið lögreglu skattinn bara hvað sem er ef þú ert bara nógu mikill eins og ég myndi kalla það hryðjuverkamaður. Mm-hmm. Og hvað þeir aðilar sem ég var að berjast gegn þar náðu góðum árangri bara með klækjum og bara fara
bak við kerfið með alls konar hlutum var bara með ólíkindum. Mm-hmm. Og hvað ríkið í rauninni og bara stofnanir og annað stóðu bara ekki í fæturna þegar koma því að feysa svona vandamál. Er þetta ennþá eitthvað velkjast í kerfið? Nei, þetta, já, jú, hluta að því. Mm-hmm. Kemur mér ekki við en hluta að því. Mm-hmm. Og það alveg bara þetta var rauninni með ólíkindum hvað hérna hvað hægt að djöflast og við höfum séð þetta náttúrulega með önnur mál það kom upp einhver mál og það bara að það koma veist, einhverja nokkra háværa raddir þá bara tekin einhver gjörsanlega annað púll í þá stöðu sko. En þetta eins og ég við förum þú saðir einhverstaðar að þú er séð eftir því að selja austur eða ekki? Já, ég sá eftir því vegna þess að ég bjóst aldrei við að lenda í þessu því að því ég sel austur þá var ég ekkit að fara að selja austur ég og hérna meðeigandi minn á þeim tíma austur gekk bara briljant mm-hmm. og bara fólk er skildi ekki dýði eins og vorum að tala áðan veist, af hverju gengur austur ennþá svona vel veist, af hverju þetta ekki veist, flesti skemmtist að bara opna og loka einhvern negin og mm-hmm. eitthvað dæmi og nema það að þetta það var gengið það harta eftir því að við myndum selja búaðið bara gull og grænir skóvar og einhvern veginn, það virkaði allt rosalega vel þannig að hafa bara nærðið ok, bara af hverju ekki veist, gerðum það bara hvað annað veist, þetta var á þessum tíma 2013 skiluð þegar ennþá er rauninni ferðamanna iðnað og fara upp og mikil uppsveifla og maður hugsa ok, ég geti bara nota peningin í eitthvað annað og maður var með alls konar pælingar og en í staðinn fyrir það þá sogaðist maður inn í sko deilu sem að kostaði okkur sko 10 milljóna fyrsta lagi og náttúrulega bara sko stressfaktorinn sko bara eitthvað út fyrir það sem ég nenna standi í sko, ég ekki stressur típa en ekki standi í sko og ég gleymi aldrei sko þegar ég stóð á upp á þriðju höfðu austur á föstu degi klukkan 5 og lögfræðingur nokkar var á leiðinni og þessi deiluaðali var að koma og það var sko framundan eitthvað djöfisins viðbjóður í svona 2-3 klukkutíma og ég stend og ég horfi niður á þetta var föstudagur og klukkan var eitthvað 5 og það svona eða júni, mm-hmm. júli, sól úti gott veður og kemur hann að gægi hjóli, reiðhjóli leggur fyrir þetta vínbúðina ferinn, kemur eina svona rauðvín út í svona póka og hjólar í burtu og það svona wow, hvað þessi er að gott maður hann bara býr hérna einhversta rétt hjá hjólaði bara að fá sér inn að rauðvín með matnum og ég bara að fara heim og eiga gott kvöld mm-hmm. og hér bara að fara að hefjast eitthvað djöfur sér rifrildi og draslutótt á föstu degi í sól og sumar mm-hmm. og veist, þetta er lýsandi fyrir bara þessi ár sem tóku við eftir að þessi marstur að byrjaði sko. en einmitt að því að þú varst að tala sko bara hérna áðan svolítið og einu og annað með einmitt skemmtistæði og veitingastæði sko og svo margir varst að tala þetta með hvernig eru reknir og annað sko ég horfi til dæmis ekki á samkeppni þú veist, ég horfi að það sé nóg fyrir alla stattuðu vel og þá var nóg fyrir alla þú veist, og þessum náttúrulega er ömulegt þegar fólk er í kennitöluflakki og eru alls konar trikkum og rugli og bulli og er ekki að standa sig í rekstri því að náttúrulega bitnar á hinum og þú einhvern veginn fer bara alltaf í gang aftur og lætur þetta eitthvað flakka sko. En þetta er eins og ég man bara þegar Amerikan bara opnaði svo beint á móti austur að fullt að vinnum okkar sem bara nabitu hvað, nú var það einhver nýr staður og hvað, minkar ekki á ykkur og hvað og bara frábært, bara geggja að fá nýja stað, hvað, af hverju, bara fleiri staðir hérna meirum að velja, ferð þanga, kemur til okkar eitthvað og bara, þú veist, við erum að standa okkur vel eða þeir standa sig vel, bara flott og mér veist þetta huga frá vantar svolítið bara í fólki yfir höfuð, það er einhvern veginn alltaf eða opnar eitthvað nýtt, skiptir engu máli hvað er, eitthvað, veitingastaður eða bara ný húsgagnaverslun eða hvað sem er, það er alltaf samkeppni. Mm-hmm. Það verið að horfa bara, heyrðu, bara kemur einhvern nýr sem er sama áhuga mál að þú, mm-hmm. fer kannski einhverja nýja leiðir, ítir þér út í það að standað einhvern veginn betur. Já. Þú veist, það er þetta hugafar sem að mist skrítið. Já, en alltaf hægt einmitt að hugsa á þannig að leið og það kemur einhver sem er í svona beinni samkeppni við mann sjálfan, mm-hmm. að þá getur maður valið það við þorfa að hugsa frábært að þessi aðil er að fara að hjálpa mér að halda sjálfum mér á tónum. Já, já. Já, ég meina, gera betur, sko. Hvað með alla hérna, öll hinn podcastin? Akkurat. Er það bara, nei, heyrðu, djöfur, nú er að byrja nýtt podcast, maður, hvað? Ég meina, veist, annarkvist er þú að gera eitthvað rétt sem fær fólk til að horfa og hlusta.
eða ekki og ef ekki þá bara það verður mjög erfitt fyrir mig að reyna að stoppa fólki að byrja með podcast. Já. Það er hérna að liggja þessi að byrja nýtt podcast á Íslandi ekkert liggja við bara hverjum degi. Já, algjörlega. Algjörlega. Og það en, er, en ég er gaman að taka þessa umræðu eins af því og þá færum við okkur yfir í fjölmiðlana aðeins. Mm-hmm. Fjölmiðla geirinn, ég upplifði hann sem rosalega mikinn svona skort geira. Mm-hmm. Vegna þess að það er einhvern veginn ekkert mörg þegar þú kannski aðeins búin að klifra upp stigann þá er ekkert mörg slott í boði og þetta er lítið land og þá upplifi ég einhvern veginn eins og þegar ég horfa á þetta eftir á hvað maður var mikið einhvern veginn í þú veist er þess að fara að taka stöðuna mín og minnst einhvern veginn rosalega mikið fólk hugsa þannig sko mm-hmm. meðvitað eða ómeðvitað mm-hmm. og það býr til þetta svona skorts hugafar sko, að það sé ekki nóg fyrir allar Já, já, akkurat Já, þetta er hérna, þetta er alveg rétt sko og ég man sérstaklega hérna í sko fyrir löngu síðan í fjölmiðlum þegar maður að segja þegar útvarpið var töff. Mhm. Því nú alltaf, þú veist, ég byrjaði útvarpinu bara þetta fyrst í skólaútvarpi sko í grunnskóla og einhverri frívikur sko og síðan fór maður í FBE og þá voru áttu allir framhaldsskólarnir útrás útvarstöðuna. Mhm. Svo að geggjað. Útrás, alveg rétt. Og hún var á 977. Nýjum núna. Já, já, það. Það að gleyma þessu. Já, bara og bara geggja konsept, þú veist, bara öll, þá var hérna mismunandi eftir stærð skólanna hvað þið áttu mikið af slottum. Mm-hmm. Þú veist eitthvað, þá bara FB átti hérna þriðjudag milli þetta og eitthvað dót og hann alltaf byrjaði Partyzone þátturinn, mm-hmm. hann var á útrás og mikið af þessum runni, þeim sem urðu eitthvað meira í útvarpi, mm-hmm. þeir byrjuðu á útrás. Mm-hmm. bara eða allir Einmitt. Því þetta var svona þín svona þjálfunar miðill mm-hmm. og gríðalega gaman mm-hmm. og þarna síðan mann ég til dæmis þegar við fórum þegar ég fekk tækifærið þegar Ívar Guðmunds á Bylgjunni hann bauði mér á FM þegar FM var upp í Gerðubergi mm-hmm. og ég og hérna vinur minn okkur var boðið að koma þangað og fengum sem snætuvaktir ja. Föstu dugum og laugardugum sko 10-3 mhm bara klikkað, þú varst komin á FM sko þú varst bara og bara, já betur en þú ert ekki að fara hérna í tíu bíu og ert ekki að fara að hitta vinið, bara alveg sama mm-hmm. og bara hver er launin bara skiptir ekki máli þú veist, þetta var bara, þú veist og þetta var líka það sem ég finnst aftur vantar svolítið í dag, í ungt fólk og ég alltaf að tala þetta, það er þetta ambition að ætla eitthvað meira Mm-hmm. Þarna bara, þú veist, mér langaði fjölmiðla, mér langaði geggja mér sér, það var í útvarpi, þetta var bara frábært. Mm-hmm. Síðan fer ég frá FM og ég fer ég frá Bylgjuna og frá Bylgjunni, þú veist, og það sama þar, ég meina Björgvin Halldórsson, það var hann dagskrástjóri á Bylgjunni og hann var Björgi dagskrástjóri? Já, ég hef það var bara röddin. Neini, hann var dagskrástjóri, sko, hann var með svipuna, sko. Nú þarf það að segja mér sögur það að bara, bó. Sko, já. Ég þarf að svæla bó út, hann þarf að koma hennar tíminn. Já, það er stila að gera það, sko. Setast í stólinn. Hann var, hérna, hann var grjótarður, sko. Hann alltaf var með fullt af frösum yfir það, alltaf þegar maður, veist, og þú fjast ekkit frí. Það var alveg basically máli. Ég meina, út af stuði dag, þú getur tekið upp kynningar. Þú veist ekkit hvort einhver sé í loftinu eða ekki tekið þetta upp og látið þetta hljóma bara alveg eins og sett í loftinu og það gerist náttúrulega fyrir nokkrum árum síðan. Þarna var bara það var bara rekki fyrir aftan diskar og sem var bara playlisti þegar það var komið og það var bara diskur A298 lag 8 og það bara sett í veist, og bara Þurftu menn að vera pikka geisladisk fyrir hvert einsta lag? Já, já, já. Og síðan voru auglýsingarnar og svona hétt kart spólus Okay. Og svona sér dæmi því bara útastöðunum alveg kúl sko, bara svona útastöða dæmi sko. Mm-hmm. Og það var svona mesta kúli við það var það leið og hittur á takkan þá fór strax í gang, þetta var ekki svona þú veist eins og með plötuspila eitthvað svona, þetta svona, mm-hmm. þú veist það var plötuspila líka alltaf á þessum stöðum hann til að byrja með sko, en þetta var sko þannig að ef þú fyrst í magan eða eitthvað sko Þá var það bara Paradise by the Desperate Light eða eitthvað. það var bara hérna 8 mínútur eitthvað og bara vonum að það dugi og síðan var búið að læna upp disk nummer 2 sko því að það myndi ekki dugi það bara hlaup inn og aftur sko. Þannig að þegar heyrðir einhver svona einhver rosaleg lög þá veistu það að það var eitthvað vesen sko. þetta var að vera alveg vaktir. Já, þetta var og þetta var ekki frí á milli laga. Nei, og þetta var það miklu skemmtilega. Þetta var gaman og hafa fólk að hringina, var biðum skalu actually að hlusta á útvarp. Einmitt. Þú veist, það var ekkit Spotify og hit og þetta.
og ég man til dæmis eins og það var ársátíð hjá íslenska útvarpsfélaginu sem þetta hét þá. Hún var á laugardegi eitthvað bara og hérna geti engu í frí. Frí. Bara bó bara frí. Hvað meinar? Og þá kom bara þessi frasi. Þetta er ekkert kassagerðin sko. Þetta er ekkert hérna bara eitthvað 8-4 eitthvað fær heim í frí sko. Það bara þú áttir þessa vakt. Mm-hmm. Og ef þú getur fundið einhvern annan tagvaktina þá máttu fá frí. Alla, veist, það voru bara, eins og segir, það voru bara slott. Mm-hmm. Það voru ekkir auka menn. Nei, nei. Og það var bara, ég menna, veist, það voru bara menn með sína vaktir og voru lítið að tegja sig út fyrir það. Mm-hmm. Þegar þetta voru náttúrulega að hét alltaf eitthvað, skilur, veist, eitthvað, eitthvað, Kristófer Helga með hérna þetta og, mm-hmm. veist, og eitthvað svona dót, sko. Þannig að, hérna, En talandi um stöðuleika, því vorum að tala með veitingastaði áðan og þeir sem lifa lengi og þú nefndir Sushi Social, mm-hmm. Bylgjan er eiginlega ein eða svona sá fjölmiðl á Íslandi sem er haldið mest um stöðuleika. Já, já. Það, bara, það eru þarna Heimir og Gulli í Bítið og svo er það Íva Guðmunds og svo er það Þorgeir Kristófer og svo sem með þeim núna. Já, já. Og einhvern veginn virðist þetta virka ágætlega, sko. Já, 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 já. En það sem er sko Íslenski fjölmiðlar eru dálítið oft búin að vera að reyna að finna pjólið sko erlendis er oft meiri stöðuleiki sko. Já, já. Fólk vill sjá sama andlitið, heyra sömu röddina svo framlega sem viðkomandi sé að vinna vinnuna sína vel sko. Já, já. En það kemur einmitt aftur að þessu veist, og ég man að þetta var á tímabili rætt til dæmis sko að það var engin hvati fyrir útvarpsmenn að hérna gengi betur hlustunlega. Það til dæmis bara varstu með 5% hlustun eða 30% og það bara einhvern veginn hefðu getið fengið launa einhvern nei, mm-hmm. af hverju, veist, ég bara ég er að gera góða hluti, já, bara fáum bara einhvern annan mm-hmm. hafa svona svolítið þetta, einmitt. Þessi fáum bara einhvern annan mm-hmm. svona þvingað umhverju og hérna áður fyrr, ég þessu öllu saman að því síðan sér maður úti að þar eru menn og enn þann dag í dag, alveg á fullu að vinna, ég meina að sjáu Ryan Seacrest Já Ég meina að ég held að sé á sko, hverjum degi með útvarstátt Akkurat Sérna hann kynir hann í einhverjum sjónvarstáttum og hann bara á fullu mm-hmm. og heldur að sé að því að þurfa peningunum að halda mm-hmm. Æ, hann bara top of things Einmitt. Hann bara, ég ætla að vera hérna Man eftir út því hann konu í þessa umræði þegar að ég minnst svona, minnst að sjá svolítið umhverju fjölmiðla fólks á Íslandi þegar ég var í Íslandi í dag, stöðtöða Ég hef ekki sagt þessa sögu opinberlega áður. Og hérna ég var að biðja launahækkun og hafði fengið launahækkun eitthvað hérna áður og þetta bara þú veist ég var hérna þetta tímabila sem ég var svona farin að bara vera ein af aðal manneskjunum í þættinum og þetta ein aðal þátturinn á Stöð 2 og manneskjan sem sat á móti mér hún segir gerðu þér grein fyrir þú ert að biðja millistjórnenda laun hérna já. Og þá hugsa ég já Hvort heldur þú sér erfið að finna nýja millistjórnanda eða finna eitthvað sem á að vera í beinni útsending á sjónvarpinu og gera það vel okkur einasta kvöldi eða þú færi til útlanda þá væri sko sjónvarpsmanneskjan sennilega með 10 sinnum hærri launin millistjórnandinn. Akkurat. En þetta viðhorfið. Það bara hefur býtu ha? Já, já. Ætlar að býtu millistjórnanda laun? Já, já. Ertu eitthvað ertu klikkar? Já, já. Já, ég man einmitt eftir þessu sko það átti að fara einhvern tíma því ég var á bylgjunni sko ég tók hérna 2 sumur og stjórnaði því sem ég hét bylgjulestin Mm-hmm. Og það var svona konsert sem var í gangi hérna yfir sumarið farið var alla staði út á landi og húl og mæ og ball og allt þetta nema þarna var ég að stjórna þessu og var bara á föstu launum yfir daginn og síðan var ég bara að taka vaktir í útvarpsmenn á kvöldin það var eitthvað skrítið sko. Mm-hmm. Þetta var rukka aukalega fyrir það ég er að vinna hérna bara aukalega á kvöldin það er ekki að vera að gera það þetta var svolítið skrítið sko, bara. Á, en þá ertu komin í heldi hálaun mm-hmm. eðlilega, ég er að vinna líka á kvöldin einmitt og þetta barðist í gegna þetta var ekkert einhvern veginn heldur að vera eins og með íþróttafréttamennir sko. Já. Sem er, þú veist, ég held að sé í kjarasamninguna þeir að ein lýsing á fótboltaleik er náttúrulega bara ekki 2 klukkutímar þú þarf að undirbúa þig og þú ert í hérna, beinni útsending allan annan tíma en þú veist, heyrir allir bara eða flest allir bara á föstum samningi þar sem þeir bara hérna, fá x upphæð og svo bara ekki verið að pæla í klukkutímanum sem er verið að vinna, sko. Nei. Þannig að það svona hérna, já, umhverju fjölmiðla fólks á Íslandi er alveg svona já. Alls konar, sko. En síðan er bara eins og þú sagði réttilega með, sko, eins og varst að segja með bylgjuna, að hérna, að hluti að því, að hverju bylgjan er kannski að virka líka þetta vel, er það þessi stöðuleiki mm-hmm. sem hefur verið, og hvar liggur stöðuleikin, hann liggur svolítið í þessari þáttagerð.
og kemur aftur að þessu þú veist af hverju nennir einhver að hlusta að horfa á annað þátt hérna sem við erum í einhverir tveir gæjar að tala saman í einhvern hellingstíma það er engin tónlist nei þú færð hana bara annars staðar þannig að útvarpsstöðvar eiga þúst að mínu mati mjög undir högg að sækja því að hvenær hlustar á útvarpsstöð þar sem út af tónlistinni það kannski í bílnum milli staða eftir vinnunni eitthvað svona en annars viltu eitthvað content einmitt þú vilt fá eitthvað efni vilt fá eitthvað þú vilt vakna að fara þarna einmitt gull á heimi morguninn og það bara það eitthvað í gangi og þúst þjóðmálin og hitt og þetta og ef þú sækir ekki það og bara ferði eitthvað annað en það er þetta sem að skipti gríðarlega miklu máli vil ég segja til framtíðar fyrir útvarpsstöðvar ja til að þær lifi. Þetta búið að breytast stoltið mikið frá tímanum, ég mann þegar ég hlustaði svo mikið á hiphop, ég hlustaði alltaf á Robocronic og svo var maður að taka upp lögin sko. Það var eina leiðin manns til þess að eiga lögin og það er auðvitað miklu skemmtilegri tími sko. Já, fyrir utan það. Það var bara eitthvað nýtt lag og það bara, þú veist, þetta er að bíða eftir að heyra aftur og þetta var vesen og ég tala ekki, þetta er svo skemmtistöðan, þeir voru þannig hérna áður fyrir að það voru svona DT-arnir sem voru að spila sko. Þeir voru með plötunar og hann var nýbúinn að fá einhverja að senda einhverja plötur sko. Og hann bara spilaði lagið og síðan kom bara einhver hlaupandi frá öðrum skemmtistað og fékk lánaða plötun að spila það líka og veist, þetta var svona miklu meira aksjón sko. En þú hérna, hann alltaf svolítið langt síðan að þú hættir í útvarpinu en náðir þú svona þeir sem hafa síðan ennst lengi og eru jafnvel enn í fjölmiðlum útvarpinu, náðir þeim þegar þeir voru að byrja það? Náðu þeim þá já bara eins og þú veist hvað ég segja bara þeir sem hafa verið mjög lífseigir í hérna þú veist Svali Heiðar Austmann strákarnir í FM 95 blöð varst þú ennþá að vinna þegar þeir voru að byrja já og ætla Svali byrjaði undan mér svo sem við tala hann já hann er búinn að vera mjög lífseigur sko en það hérna en sko útvarp er alveg óhemju skemmtilegur miðill og þar sem er skemmtilegasti útvarp og skemmtilegur heldur en sjónvarp af því nú maður unnið náttúrulega í báðu, er þetta spontant dæmi og þú heyrið það náttúrulega eins og bara ég finnum við blöð til dæmi sko að þú tekur síma og hringir og gerir símat eða gerir eitthvað bara high life þú gerir það ekki til sjónvarpi sjónvarpflóknara þá bara það gæinn hérna með hljóðunemann og það bara heyriðist ekki og það skruði í vindinum eitthvað og lýsing og drasl og þetta er bara miklu flóknara og miklu meiri pródúksjón sem gerir það miklu leiðilegra þú veist, að mínum mati, það er svo gaman og þannig að, en til dæmis ég menna þegar ég hætti í útvarpi þú veist, ég var bara komin nóg að þessu bara, þú ert að hlusta á FM og bara þetta var Phil Collins og hérna næsti bara, þetta skilur veist, það bara, þú veist, það var alveg hægt að gefa mér, þú veist, ég verið til í eitthvað svona ég kannski opna enn eitt podcastið hver veit hérna, en það, veist, það er að gefa eitthvað veist, allt, eins og ég, aftur með entertainment value sko, hvað hefur að gefa ef þú ert bara einhvern veginn að segja frá veðrinu og fréttir sem eru búin að vera nóg vísi í þrjá klukkutíma sko. En þú varst að stjórna sko, einum lífsegasta sjónvarpsþætti bara Íslandssögunar já sjáðu sem COVID-drap já, þannig sko hann var enn í gangi já Hvað var hann ennþá alltaf á sama tíma? Hvað var lögðu dæmi sem þetta? Já, lögðu bara klukkan 6 og undan fréttum og veist, stöð 2? Já, stöð 2 og þáttu nú með eitthvað 680 eða eitthvað, skilur eitthvað sko í hverju viku, ég er svolítið að montina því aldrei frí, veist, ef ég teki mig frí ég vil aldrei farið í frí meir en 2 vikur því að þú veist, þá ég teki upp einn auka þátt and that's it en annars er hann bara búin að vera í hverju einustu viku í þetta, hvað, 13 ára eða eitthvað þannig að Og slaufaðist hann út að COVID? Já, hann ætla bara ekki búið neitt bíó og ekki vera framlega neitt og gera neitt, sko. Búið að vera frekar hérna, fátt fína drætti. Já, þetta búið að vera alveg hrikalegt, sko. Þannig að, hérna, en við sjáum til hvort það maður setja hann aftur í gangi eða breyta honum eða eitthvað. Það var einhver sem sagði eitthvað að hérna, meðalmynd í COVID væri orðin að bara þrekvirki, sko. Já, akkurat. Þetta er rosalega þetta er svolítið hrikalegt að úti sko ég leið og í Hollywood sko hefur alltaf haft svona mikið áhuga á bíómyndum með það? Já, ég hef alltaf verið mjög ég segi þetta, einhvern veginn bara, ég hef þessi entertainment bransi einhvern veginn, þú veist það byrjaði líka þegar maður var, ég myndi að vara í útvarpinu sko, þá var náttúrulega bara fekk maður ofta að fara á svona prufusýningar löng áður myndin kom í bíó sko, einu, tveimur, þremur mánuðum eða eitthvað sko. Það var alveg kallinn.
veist eitthvað hérna tvítugur og FM skilur og bara eitthvað hérna eitthvað eru þið búin að sjá hérna nýja Nicolas Cage myndina nei held ekki en það kemur ekki bíó fyrir 2 mánuði nei þú veist það var veist, og ég held að þannig hafi kannski líka svona aðeins vera kynd undir áhugann og sá rosa mikið alltaf vera að bjóða menn einhverra sýningar og dót og þetta var náttúrulega meiri upplifun hérna áður fyrir einhvern veginn bíó upplifun og þá ég meina þú veist að það var minna í gangi af alls konar öðrum hlutum algjörlega. Þannig að það var meira svona einhvern veginn förum í bíó og, veist, og stóra myndir og annað sko þannig að en já ég veit ekki þetta er svona og síðan er náttúrulega bara ég veist, þetta creativity í mér veist, ég þú veist að það kemur aftur eins og með punk og östur og það sem ég er að gera fullt af öðrum hlutum sko og ég bara, hausinn á mig stoppar ekki eins og hvað? Já sko, ég hérna hlutni þurfa að fungera hjá mér fyrir sjálf á mér sko, ef þú myndir bjóða mér að vinna hérna einn dag fyrir djöfulinn og fá fyrir það sko 50 miljónir sko þá efast ég myndi geti sagt já við því sko skilur, þetta þarf að make a really sense þannig að þau verkefni sem ég hefur að velja mér eru annarkort góð fyrir alla eða veist, það að segja ég hafa kannski einhver betri áhrif á samfélagið og annað og ég er með verkefni núna allens í gangi að tengjast hérna, fyrirtæki sem að hérna, er að sækjum einkaleyfi ákveðnu dæmi sem að snillingur, hérna, íslensku snillingur fann upp sem mun gjörbreyta hlutum varðandi umhverfi í sjó ok og hérna get því mér gerir mér að sagt um það en þetta er algjör snillingur sem að hérna fann þetta upp og, okay. og þó sem maður hafi svona kannski skádottið inn í þetta þá held ég að hlutirnir hjá fólki, þú veist þú með oft þessar tvær tegundir af fólki það er einhvern veginn, það er alltaf að og síðan þetta með alla sem eru bara brosandi og bara allt í blóma og þá spyr ég býta, af hverju allt í blóma hjá þessum eru brosandi veist, er það ekki bara svolítið hugafærið það ekki svolítið svona hvar þú ert og hvað þú ert að draga þér og ef þú ert að draga þér í ákveðni þá hlýtur að fá mér í ákveðni og ég, veist, ég er rosalega heppin með vini, kunningja, veist, fólki í kringum mig og það er bara vegna að ég nenni ekki leiðilegu fólki og neikvæðu fólki og það skiptir engu máli að þú sést bara, þú veist og við allir hver þú ert og betur akkurat ekki meira bara með þessum gæja veist að veist eitthvað svona eitthvað flott að vera með honum flott að vera í matabóðum eitthvað bara nei hann bara leiðilegur eða eitthvað veist í nenn honum ekki veist hann bara alltaf að tala sjálfan sig eða veist eitthvað og skiptir ekki máli veist þannig að þú veist þessi verkefni sem ég hef verið að velja mér eru alltaf á jákvæðum semst toga Og þannig held ég að ég drægi að mér jákvæðni, veist, ég er með rosalega mikið bæði jafnaðargeð og ég trúi því að stress búi til sjúkdóma. Það er alveg svo leis. Það er svo leis, saman eins og sykur. Og þetta tvennt saman náttúrulega bara alveg eins og góður eldur. Þannig ég leifi mér aldrei að fara í stressfaktorin nema bara alveg það vera að trúa mér í hann. Og ég veit hérna kona mín, hún dáist oft að þessu hvað ég næ að halda mér þó að sé eitthvað alveg það er allt bara eitthvað neina kveikni í kringum mér sko, að því að ég veist, pabbi kendi mér þetta fyrir bara rosalega mörgum árum síðan þannig sagði við mig veist, bara áhyggjur sko og hérna, þú veist, það er bara tvenn sem getur gert í annarkvort að gera eitthvað í því til þess að þurfi ekki að hafa áhyggjur eða þú getur ekki gert í því og þá þarftu heldur ekki að hafa áhyggjur að því. Góðpunktur. Og þetta er svo rétt sko. Já, og ég hef lent í því af því að þú veist ég meina maður borgar reikninga á mánaðamótin. Peningarnir eru búnir. Það er einhver tveir reikningar sem kannski ekki borgað. Og veist, ég hef alveg prófað það að vera bara shit hvernig græði ég þetta bara það er ekki að fara að gerast núna eitthvað og út heilan mánuð kannski bara fram að mánaðamótum og þú er alveg 30 daga viðbúið til að finna lausn á að borga þetta og þú ert bara stressast upp eitthvað og hverjum degi eitthvað og þetta undið upp á sig mismunandi veist mikið stress í þessu sem bara reddast þetta 20. 25. Það var allir nú kom bara heyrðu getur þú tekið auka verkefni eða getur þú fengið þetta eða eitthvað gekk betur eitthvað byrðu eða 20 dögum við það að vera stressaður þannig ég er ekki stressaður lengur Það er eitthvað vesen, já, bara helvítis vesen, hvað er að gera í? Það er bara annar hérna apríl, sko, slökum á. Einmitt.
þú veist, jú, gæti mögulega aðeins farið svona stressu upp hér 2015 eða eitthvað, þetta var ennþá í sama en... Hvað með stressi við að vera svona opinber fígúra og eitthvað eins og hérna, þegar það er nokkru sinni gegn tíðina svona verið að atast svolítið í þér mm-hmm. og núna nýjast var hérna, þegar kom myndaðir í hérna COVID-röðu. Já, já, akkurat, akkurat. Þú veist, tekur það inn á þig þegar það er eitthvað fólk að tvíta eða... Sko, það er... Sko, það er raunni, það kemur aftur að þessu, þetta, það hljómar eins og ég sé bara, þú veist, einhvern veginn, ég veit ekki, frábær gæi, ég veit að það er frábær gæi. Nei, þannig að, nei, mér finnst alltaf leiðilegt þegar þetta fólk kannski miskilur hlutina eða, veist, heldur eitthvað rangt um mig. En ég samt einhver síður hættur að, þú veist, þetta, þú veist, ert alltaf með, þú veist, alltaf með eitt fíl einhverstaðar. Og mér finnst þetta svolítið gott því ég lærði þetta fyrir löngu síðan að því ég svolítið gjarn á það að reyna að laga hluti og hafa alla góða mm-hmm. það þarf allir að vera góðir en ég meina að þú kemur inn í veislu og það eru 100 manns í veislunni og ég hvíslaði þér og segi bara sorry, það er 100 manns hérna 99 fílaði þig sér þarna í hotnu, hann hatar þig og finnst þú alveg ömulugur hann bara, veist ég, næstu vissum að hann sér þig, veist, hann á eftir að fara svo, finnst þú svo leiðilegur hvað gerir maður? Veður beint í gæja til hennar lagan breyta þessari skoðum Þetta er það sem við flestu öll svona automatið okkar er að fara þangað sko. Og það eru 99 sem finnst þú bara frábær, skemmtilegur og staðan fyrir bara, heyrðu, bara jú, þú, jú, sko, verðstu bara í fílu eða alveg sama það er maður lagan að einstakling og þetta að breyta þessu hugafari yfir það einhvern veginn, aftur eins ég var að segja það ég meina, vini mínir og myndi skoða portfólió mitt af vinum þá er það bara allt frábæri vinir og þetta eru vinir vina minna veist, þetta eru, veist, og ég, veist, ég er óslega góðu vinur tel mig að vera mm-hmm. veist, ég, veist, það er gott að leita til mín og veist, ég hlusta og sama móti og ég vil bara jákvæða vini mm-hmm. og þá einhvern veginn dregum að ræða sér óslega góðan vinahóp mm-hmm. og þess vegna er ég aðeins farin að vinna meira með þetta að geta ekki vel að pæla bara aðeins loka á þetta mm-hmm. en auðvitað alltaf þegar þú sérði eitthvað þú veist, það er bara eitthvað sem er ekki rétt. Mm. Þá er það þessi réttlætiskennd í manni sem einhvernig fer í gang og segir þetta bara er ekki svona. Mm-hmm. Eða, þú veist, eitthvað, þú veist, þetta er svona, þannig að maður alltaf bara læri alltaf með aldrinum mm-hmm. og bara með tímanum og verður alltaf bara betri og betri í þessum hlutum. Þetta er hérna, það er eins og ég segi, veist, ég hef gert mistök og fullt af mistökum mm-hmm. og bara... Innlit útlit til dæmis. Það var rosalegt. Það var rosalegt og ég meina, og þar var til dæmis verðst, fannst hérna gaggrinni þar, fannst mér, veist... Ósangjörn, mm-hmm. að því að þú veist, þetta var meitt eigið. En þá að fara að draga inn eins og fjölmiðla gera, draga fyrir eiganda, hvað honum fyndist þetta. Hann átti ekki, veist, hann bjó aldrei eins og íbúðinni. Mm-hmm. En veist, það var svona... Þú veist, manni fannst það svona en sem er ósangjarnt. Já, en og það gerir en það gerir líka það verkum að þú veist hvert ætlar að fara með þetta? Ætlar að leyfa þessum litla hóp að stjórna því? Þú veist að gera það sem hún vill gera. Og þér líður vel með eða ætlar að alltaf að vera svona ferkantaður sko. Mm-hmm. Fær aldrei út af sporinu. Af því síðan eins og kemur aftur að þessu, ég meina þú sérð einhvern í sjónvarpsviðtali bara ráðherra þingmann eða prest eða lögreglumann hvað sem er skilu þetta er allt fólk þetta er bara allt venjulegt fólk mm. sem bara býður þetta vinu sínum í matabóð og það er bara eitthvað alls konar sögur og hlæja einhverjum kúkabröndurum og, mm. og bara einhver og þú myndir bara byttu í alvöru byttu, er þetta fólk svona mm. þú veist, við erum bara allt fólk Já, algjörlega, sko. og það er rosalega leiðilegt og ég menn það er eins og einn mjög góðu vinur minn sem að, þú veist, hann er alltaf að gera kannski andlega þetta og draga mig í eitthvað og hann bara, ég ætla aldrei að vera gamall ég bara, ekki séns ég bara, við erum aldrei að fara að hætta þessu sko. Mm-hmm. Og við förum einhver star og förum upp í bústað og tökum rauðvín með og bjór og dót og erum bara eitthvað ógislega gaman og fíblast eitthvað og eitthvað svona bullífskilur við mm-hmm. og það bara, þetta er svo gaman mm-hmm. því að síðan fer maður bara í daglega lífi þennan 9-5 einhvern veginn þegar allt er eitthvað og allt fara að passa í kassana og, mm-hmm. og einhver hringir og ágóðan daginn og veist, formlegt og eitthvað sko og þú missi bara barnið sjálfum þér mm-hmm. og það er minna kemur í minna og fólk sem á börn þú veist sem að þú veist, mér er það svo skrítið þegar maður sér foreldra sem er að tróða upp á börnin sín að vera fullorðin mjög góð punktur þú ert barn
og hvað gerir þú út bad bara alls konar rugl hugmyndir eins og með minn yngsta hérna sem að 7 ára skilur og hann oft svo líkur mömmu sinni sko með svona hlut sko af því ég nú svolti svona ferkantaður sko mm-hmm. ég það svolti einhvern einn svona bara þú veist allt innu segir bara heyrðu við erum að fara upp í flugvél eftir að fara til útlanda og svolti na pa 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 bitu ég fundi á eftir og hafa þetta í fyrramálu ég svona mm-hmm. þú veist ég svolti svona þar að hafa svolti hlutna á hreinu meðan hún bara svona, let's do it sko og hann rosalega kreatív þessi strákur ótrúlega kreatív og hérna þess vegna hann eftir að lenda alveg fullt af veggjum í skólanum Mm-hmm. Af því að skólakerfi rosalega ferkantað. Já, kassalega. Og fáránlega kassalega og ég meina hann les heim einhvern veginn og hann einhvern veginn, þú veist, og húst eitthvað, á, mér veist þetta, því að þá sé ég lofti leið eitthvað og veist, eitthvað, bla, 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 eitthvað. Og ég svolítið svona, nei, nú sitjum við hérna og lesum svona mm-hmm. eitthvað. Þá gleði einhvern veginn svona bara, nei, bara do it, bara your way, skiljum. Einmitt. Og hann fer út og hann fer inn í bílskúr og búna negli einhvern nagla í eitthvað og eitthvað klósipappir utan eitthvað og maður getur basically hugsa bara hvað ertu að gera? Þú veist, þetta ekki, þetta meikar ekkit sens. En það eru þetta skemmtilega við kreatið í börnum að það á ekki að meika sens. Nákvæmlega. Og þú á bara einhvern veginn að geta ferð einhvern veginn upp og setur eitthvað kveiti út í og býrleika drullum alltaf, það sullast og gólfið og fyrir út allt og þú þarft að þrýfa og ryksu og hvað? Krakkinn er að gaman að þessu, þú veist, og hann er að þroskast og hann fatta að það rauði matalíturinn, hann bara skemmdi hvítabúlinu. Einmitt. En ekki bara, veist, ekki gera þetta og bara úr hérna og eitthvað. Jú, hugsa þetta sko, því við erum svo oft að reyna að toga börnin í okkar veruleika, en við ættum að nota þau held ég oft til að leifa okkur sjálfum að bara inn í þeirra veruleika. Ekki spurning. Við þurfum öll á því að halda, sko. Já, og það er svo gaman, þú veist, ég fer, við erum svo heppin að búa hérna við hérna núna hérna við sjóin sko. Nú fer rosalega oft inn í fjöru og fer með stráknum og hafa bara svona þú veist en alls konar kreatív það einhverra skeljar og drasl og dót og eitthvað svona og ef bara fer í þetta með honum man núast alveg gríðarlega man einhvern veginn maður situr bara símana silent og man líður svo vel mm-hmm. og fara á ég meina heima við veist fara í eltingaleik og feluleik og eitthvað svona þú veist og eitthvað bara eitthvað rugl og ef fólk myndi horfa inn á gluggann bara hvað ertu að gera Veist, og setja tónlist í bara og setja í botn og dansa upp á sófa og eitthvað og bara vertu bara svo krakki mm-hmm. og maður sé líka bara börn og hún finnst þetta svo gaman Akkurat. Þú veist, þú ert ekki, þetta er ekki mamma og pappi einhvern veginn sem er einhvern veginn alltaf með reglurnar þú veist, við erum svolítið eins sko mm-hmm. og eins og segir og þegar maður búin að þessu það maður bara svona, wow, þetta var gaman Já. Og maður gerir allt og lítið af þessu og fólk í dag er allt og bara upptekið að vinnu og öllu þessu veraldlega sko ég meina kemur aftur að sem ég segi með þúst ég þekki svo mikið af fólki við þekki fólk sem á þúst ekkert við þekki fólk sem á gríðarlega peninga og gríðarlega auðæfi og það er ef maður tala við þetta fólk við ekki að segja það að peningar þúst skapi ekki hamingjuna en það er þetta þessi balans akkurat það er ömurlegt ekki pening og ömurlegt að vera alltaf með áhyggjur einhvern að því að ná kentum saman og allt það en þú ert líka bara komin í alls konar ömurlega stressfaktúra og annars konar stress þú átt pening. Einmitt. Þá er ég allt inn og bara, að svolítið hennar, hvað, herrðu, ég keypti 200 miljónur, ég hann í þessu fyrirtæki maður, já, við skal vel maður, já, ég keypti þess, og þetta að tapa því maður, í alvöru, já, þú ert að selja það maður og gera, og þú ert bara komin í eitthvað allt annað umhverfi, mm-hmm. og sama tíma, það kera stressið upp, þú ert jafnvel að fórna fram að þessu sem að eignast allar þessa peninga fjölskyldunni, öllu lífinu þú veist, því að fara bara í útilegu og vera með fjölskyldunni mm-hmm. og fyrir hvað, þú ert komin að einhvern stað sem að þú heldur að sé í lagi en actually bara þú veist, það var miklu skemmtilega kemur aftur að þessu með gæjan sem kom á hjólinu og kefti rauðinsflöskuna mm-hmm. og hann var bara að hafa geggja kvöld, mm-hmm. vonandi en þannig myndin í huganum, ja, þannig myndin í huganum. Hann fór ekki með kassa út á rauðinu og var að fara dett í það hann var bara að henda kótilettum á grillið mm-hmm. og bara að til mm-hmm. og það, veist, þetta er svona við tala stress, ekki er þetta hérna órarhingur sem já, já hvernig, ég erum búin að velta þessu svolítið fyrir mér, er þetta gott stöf eða? Mér finnst þetta mjög gott stöf þetta er náttúrulega bara svepptrakkar já. Og hérna, það er náttúrulega alls konar svepptrakkar og... mælir þetta eitthvað fleiri en svepp neða? Þetta mælir, ég sko, hann mælir hitastig líka já hann mælir hitastigið og hann hérna og þetta skrifa mælir og allt þetta helsta í því þannig hann tekur og allan sólarhringin þó þetta sé aðalega svepp mm-hmm. þetta alltaf gallin við öll þessi svepptæki í dag en alltaf þau eru ekki nema kannski veist, 60% nákvæm það verður að vera þetta brainwave
dæmi sko já. Og það er stutt í það að segja er að verið komin alvöru tækni. En mér virðist þetta mjög þægilegt. Það kemur líka aftur að þessu að lifa ekki öllu stjórnaðir. Þúst ég svaf alls ekki vel í nótt. Og það var er ótrúlandi og ég hugsaði svo vel í nótt farði Sölva á morgun og vera vel uppstendur en bara nei, bara svaf akkurat dill í nótt. En síðan gæti ég kíkja inn og reyndar ekki búin að kíkja núna en hérna hvort sem hann segir gott eða slæmt. Þá erum við að hlusta á sjálfum sér sko. Það ótrúlega góður punktur. Ég nefnilega svo mikill óhugsari. Ég með mjög flott Garmin úr. Já. Og tímabilið mitt var úrið farið að verða minn mesti kvíðavaldur sko. Já, einmitt. Því var shit, þessa tölur ekki nógu góðar, púlsinn og hár. Já, akkurat. Svo fattaði bara leiði var bara hérna hvernig líður mér? Já. Mér líður nú bara eins og ég hafi hvílst ágætlega í nótt sko. Já, já. Okay, bara og þá byrjuðu tölurnar að batna sko. Já, akkurat. Það svo rugla hvernig maður getur. Já, þetta það sko, en mér finnst þetta þægilegt og ég stúdera mjög mikið svefn og heilsu og allt þetta og náttúrulega eins og mjög margir las þessa bók hérna og æfði slíp sko, og frábær bók og gerir mann jafnframt bara hræddan sko og hugsaði bara fokk, ég bara komið í vesinn hérna með þessu svefnleysingin tíðina sko. En á móti kemur að mér finnst það góða við þetta sýnir svona ákveðin rytma og maður sér svona svolítið sko þetta er svona eins og oft undir morgun hjá mörgum þá fer maður að dreyma meira og fær meira hennar svona remslíp þar sko og eins og hann talar í bókinni að þess vegna raunni ekkit gott að vera vakna klukkan 6 sko. Því þá ertu að missa raunni hérna klukkutíma sem aðeins úr remsvefninu sko. Þannig að hérna en 7 frábært og eitthvað þess háttar. En mér finnst þetta gefa svona ákveðna mynd og mér finnst gott þetta hjartslátta dæmið og eins og í síðustu viku var eitthvað slappur og þá fer ég reyna að hlusta rosalega mikið á sjálfa mig. Ef ég verð þreyttur Það verða ekki bara akkur í þreyttur, það svona aðri, ég búin að vera að fara að seinta svo, það búin mikið að gera, nú tek ég bara í dag hérna í róleitum. Svo ég bara einhvern veginn, hef ég efnaði sko tímalega, nei, en ég bara verða að gera það. Ég verða, nú ætla bara að sofa til 10 á morgun. Bara að kona mín hún fer bara með barnið og eitthvað, ég bara, þú veist eitthvað svona, og ég held að skiptir rosa miklu máli að fólk, og sérstaklega í dag, ég öllu þessu heilsu dæmi, sem við ætla að borða viðbjóð, Íslendinga náttúrulega eins og aðrir eru bara að borða viðbjóð. Þú færði í magann. Það bara eitthvað eðlilegt eitthvað. Ef ég ekki í magann og hvað? Af hverju? Bara rúklega getið eitthvað. Já. Eða ég veit það ekki. Þú veist, ef ég fæ í magann, sem gerist mjög sjaldan, þá bara fer ég í tracking, sko. Já. Þá bara býta af hverju ekki í magann. Þetta og þetta. Og ef það meikar ekki, ég finn ekki í lausnina, eða veist hvað það var, þá fann ég hann ekki. Eða voru auðvitað gastu getið eitthvað sem var bara eitthvað pínur skemmtið eitthvað, sko. En mér finnst þetta skiptar rosalega miklu máli. Já. Og sama bara með, þú ferð á klósti, ertu með niðurgang, ertu með lina hægðir, hvað er að gerast? Fólk er ekki dýr. Þú ert bara að kaupa það sem er sagt að gera. Ef maður ætlar að vera langt komin í heilsu, þá er kannski stærsta skrefið að verða sérfræðingur í sinni eigin heilsu. Já. Og hlusta á sinni eigin líkama. Og hlusta einmitt og bara af hverju er ég með hausverk? Ertu búin að prófa að drekka vatn? Nei, já, góða punktu, prófa að drekka vatn. Já, herri, ég fór alltaf að drekka vatn með minni hausverk. Veist, bara fyndu út úr þessu. Ekki bara, herri, ég fekk hausverk, já, ætla að taka töflu. Veist, ég, veist, bara, ég hata töflu. Nei, ég skilir. Ég tek töflu sjálfsög, ég þarf það. En hérna, þetta er svona sami svo með nefspray, veist, eins og það er nauðsilegt þegar maður stíflaður, en síðan þegar fólk er búið að taka þetta inn 2 vikur, þá er þetta svona krónist, akkurat. Og þú ert löngu hættur að kvefa en samt stíflaðastu, sko, og maður svona, og fólk er, ég get ekki hætt, og prófa ég að taka bara aðránu svona, þá er hún getur andað, inn í stíflu, og síðan reynir að gíra þetta svona niður, veist. Bara algjörlega, sko. En síðan eins og bara, sko, síðan kemur aftur að þessum svo með bara, mist vantar rosalega mikið upp á stjórnvöld grípi inn í þetta heilsudæmi bara eins og allars merkingar þú ferð bara út í búð og þú tekur einhverja pakningu og við talningum oft svona asíska vörur og það er bara eitthvað hérna kókosmjólk eða eitthvað og það hún er ekki einu tungumáli sem hún skilur sko. Þetta er kannski, þetta er á rússnesku eitthvað asíutungumál kannski eitthvað austur-evrópumál og punktur, það er ekki einu svona kannski enska á þessu og þetta eru svo litlu letri og þú veist ekkit hvað þetta kaupa, veist ekkit hvað er í þessu sem fyrir Costco, og eins og Costco er frábæra mörgur leti, kaupur einhver dunk og það er alltaf þetta per serving og per serving gerir það verkum að það er sko transfat 0 gram að því að servingið og bara 3 bönir þá er það 0 gram en byrja hvað er þetta í 100 gram þá er þetta orðið allt annað sko. Og
þú bara og fólk veit ekki neitt. Ekki líka rétt hjá mér að hérna ég held það sko þú þarft að sko það sér merking ef eitthvað er lífrænt. Mm-hmm. Í staðinn fyrir að þú þurfir bara merkja það ef það er ekki lífrænt. Ja, akkurat. Það bara svona ertu ef þetta er ávextir og grænmeti þá ætti þetta nú bara að vera lífrænt. Ja, nokku þá bara merkir sko. Þetta ef þetta er ekki lífrænt. Já. En þetta er allt það er búið að snúa sig rosalega kolf. Já og líka bara þessar reglur með lífrænt þú veist það maður heyrir alls konar með það ég meina og Bandaríkin extra slæm með þetta. Þú bara getur skýrst að organic eða 10% organic sko. Jú, einmitt. Þú ert með einhver fræ og það bara á 10% organic og sem bara hitti eitthvað drasl. Mm-hmm. Bara let's go. Mm-hmm. Organic. Þú veist það svona á borga 100 kalli meira og þetta betra. Nei, þetta bara sama og ekki sko. Hvernig að hérna ég fer aftur bara í byrjunina hérna hvernig að halda sér í æðruleysinu þegar að þetta svona ultimate æðruleysi mitt að vera að reka í svona rekstri á svona tímum þar sem bara þú veist það getur bara allt í einu og morgun komið dagur þar sem bara blossa upp smit og þá var allt í einu bara aftur taka menn þetta bara eitt einu eða ég sko það ekkert annað hægt annars var ég bara að vera búið að leggja mig inn líklega sko þú veist segi þetta er ömurlegt maður opna blöðin og maður hvernig að það eru, þú veist, eitthvað smitin upp og það er að loka núna og það er að herða þetta og maður kíkir í bókina og það eru færri pantanir eða þú veist hvað sem er, en áfram koma reikningarnir og það þarf að borga húsaleigun áfram og alltaf þessar hluti, sko. Mm-hmm. Og það kemur aftur að þessu, hvað ætla ég að gera? Þú veist, þetta er rekstur sem er í gangi, einu sem ég get gert er að gera þetta betur, þú veist, halda, þú veist, ekki einmitt bara bregðast við, heyrðu, hlíti, við getum sparað þessi, ég ætla að kaupa ódýrara kjöt, ódýrara þetta, bara nei. Bara held bara dampi. Náið einhverju samtali við yfirvöld þú veist, bara einhvern veginn því nú mikið af veitingastöðum og það svona hluti af bara hagkerfunar. Náið einhverju samtali við yfirvöld þú veist, það sem mamma einhvern veginn hugsin svo núna að það væri hægt að segja, heyrðu, þegar að verður búið að bólusa þetta svona marga áhættuhópana, þá getum við eiginlega að lofa ykkur því að það verður aldrei farið undir 50 manna takmarkun eða eitthvað. Nei. Það ekkert svoleiðis. Það ekkert svoleiðis og hefur ekki verið neitt og þú náttúrulega séð hvernig þetta er, þú veist, Þórólfur skilur einhver minnisblaði, ráð þeirra fer oftast eftir því, hann stundum sagt, þú veist, ég ætla ekki að fara eftir þessu, sko, en það er hérna, það er ekkert samtal og það er sama þegar allir sér styrskir og bætur og annað fóru og það var að leggja til, það geti ekki fresta þessu og hinu, sko, þú veist, það er ekkert hlusta, sko. Mm-hmm. Veistu, jú, það er fullt af hlutum sem að er bara verið að gera en þessi samtöl allavega ekki við fólk sem ég þekki sko, hafa ekki átt í stað og það er svolítið annað að reka eins og ég segi, veit ekki að stað til dæmis heldur skópuð sko. Og við tala við þann eiganda skilur og hann segir eitthvað og sem tala við veitingastað það er eitthvað allt annað sko. Þannig að vissuleiti erfiðasti reksturinn er búin að vera það sem að fólk er að mæta á staðin fyrir upplifun. Já. Ef þú ert að selja vöru þá náttúrulega bara getur verið þessuna fínt að komast að því að þú getur bara verið með minna húsnæði og selt meiri gegnum neti sko. Já, akkurat. Þessum skó og föt og Já, það er búið, það eru margir sem eru búin að hérna sko fara betur út úr COVID heldur en fyrri ár og allir þessi fyrirtæki sem eru að selja með hluti. Mm-hmm. Hvað þarf að leyfa skilu? Mm-hmm. Kemst ekki til útlanda, getur ekki gert, kaupir meiri föt, kaupir skó, kaupir nýjan hátalara, nýtt rúm. Kom svolítið ný neytenda hegðun á ákveðnum punkti sem fólk var komið meira í teika við mm-hmm. þegar úrst með svona veitingastæðin svo þú er hann of fýtt til þess að fólk sé að taka það í teika við já sko það sem við gerum þar þetta er nú aftur að þú ert kannski með veitingastæði sem er búin að vera í einhver ár mm-hmm. 5 ár, 10 ár, já þess vegna þú veist alveg hvernig maturinn er þannig að þú pantar hann í teika við og hann er ekkit frábær þá veistu samt að maturinn á staðinu er frábær mm-hmm. þú veist að þetta er nú bara teika veginn að kenna. Já, ég skil þig. Þannig hann svitnar á leiðinni heim hérna og franskarnar eru ekki af góðar eða hvernig sem er. Fyrir okkur sem eru þetta ný, þá er þetta vesen því að þú veist... Þá verða þetta bara hughrifin. Já, þú pantar þetta heim og bara þetta var ekki spers. Mm-hmm. Þannig er búin að fara á staðinn. Nei, og ég varst í fara á að núta þessu. Sko. Akkurat. Þannig að ég lendi mér smá vesinni þarna, en þá aftur kemur þetta, survivor dæmið, þá dætti okkur að búa til einu nýtt konsept sem var einu sko bara aðrir réttir veist, kjúklingaborgari mm-hmm. með frönskum, þú veist kjúklingavefja mm-hmm. eitt annað kjúklingaréttur og eitthvað svona sem við vissum að myndi ferðast vel og erum ekki með sko dagstaglega neyður frá Einmitt. Og er ekki að sæðlunum semst venjulega þannig að þú færð það heim og ef að það er miklu meiri líkur á það sé í lagi og það var trillinslega gott og var rosalega vinsælt sko mm-hmm. en er ekki að bitna á hinum réttunum sko mm-hmm.
og þarna eins og segi þetta var svona aftur bara að finna einhverra lausnir. Af því að eins og segi ég hef alltaf verið hérna hausinn á mér hefur alltaf verið að springa í hugmyndum. Og ég hef oft verið sko runni svolti kanskje undan minni samtíð með hugmyndir. Og ég meina ég svo ófeimur við líka bara gefa hugmyndir. Það kemur aftur að eins og ég var að tala um áðan, það nóg fyrir alla. Og ég meina ef einhver fjárfestir að horfa núna og bara heyrðu geti gert eitthvað með peningana, ég held ég geti fjárfest í Ásgeiri. Veist, þetta með einhverra sniði og hugmynd handa mér. Bara alveg örugglega. Eða það er öfugt skilur, það er einhver sem vantar fjármagn skilur og frábæra hugmynd bara þvist. Let's go. Veist, ég horfi ekki á það einhvernig, nú gef ég góða hugmynd og bara fuck, af hverju er ég að gefa þessa hugmynd frá mér? Ég skil. Ég bara það kemur bara ný hugmynd og ég hef nóg að gera. Það ekkert vesen sko. Og ég man bara því var lítill, ég hef verið svona svipa strákurinn okkar núna 7 8 ára. Þegar ég var í bílnum með honum pappa og við komum að ljósum og ég hugsaði að ég sagði við pappa, af hverju er ekki svona myndavélar hérna á ljósunum? Þannig að ef það enginn að koma hinna áttinn eins og núna, þá getum við fengið að fara yfir. Veist, það hvað 35 ár síðan. Dræn góð hugmynd. Já, ég meina hvenær komu allt í hérna hreyfi skynjararnir á ljósin. Akkurat. Kannski 10-15 ár síðan. Akkurat. En skilurðu, þú veist, það og ég meina ég fór í vass hérna ævintýri. Flytjuð vatn. Sem fokkaðist upp. Og lærði geða þetta því. Hvenær fórstu í það? Það var 2000. Og það kemur aftur að þessu. Ég meina þú ert ungur, þú ert óreyndur, þú veist ekki, en hugmyndin góð. Eða þú heldur alla. Já. Og ég meina þá keyptum við hérna við vorum í slagtogi við fleiri og keyptum hérna það var vatnsfyrirtæki á Akureyri sem hét Aqua. Með KV, AKVAFA. Sem að þetta Akureyri Water eitthvað vatnið eitthvað. Nema hérna þeir gáfust upp KEA átti þetta og þeir nenntu ekki að standa í þessu lengur. Og þeir voru með einhverra pökkunarlínu og dót og við fluttum þetta suður og fórum með þetta hérna út í Þorlákshöfn þar sem að Jón Ólafsson er núna með verksmiðjuna. En það með að kaupa erunni þrotabúið úr þessu dóti. Og hérna þetta hljómaði rosa vel því að þeir voru búin að vinna ágæta vinnu þarna hjá Aqua og voru hérna komin með samning við DSB hérna dönsku lestirnar það voru svona 330 millilitra flöskur sem voru seldar í lestunum. Okay, flott. Og þeir voru búin að ná sambandi við Netto í Danmörku. 3-4 sinnum ári og svona einhverir íslenskir dagar eitthvað og það voru svona eins og hálf litra vatnsbrúsar og ja flott og þeir voru svona eitthvað kanadískt fyrirtæki sem líka var eitthvað og síðan einmitt kíkjur í tölurnar og þú hugsað bara, býttu, vá, ég þarf bara 0,01% af bara sölu vassi í heiminum og þá bara, það bara miljónir, sko. Hæk hlýtur að virka. Og síðan byrjar við. Og það var alltaf fyrsta lagi komið upp á krafsinn eins og meina DSB-samninga, hann var bara á nulli. Það var enginn hagnaður. Nei, einmitt. Og meiri sér stundu neikvætt því að gengin alltaf var að flökta. Þannig að það bara undir lokin þegar gengið alveg hérna styrstist alveg gríðarlega hérna fyrir hruni sko. Það er hérna dollarinn og danska krónan allt voru orði ekki, ég með danska krónan var tíkall held ég, þú veist. Dollarinn var kominn 58. Ja, það var bara einhvern veginn, þú veist, allt í einhverju rugli sko. Þannig að þetta var ekki gott og sama með einhvern veginn Netto og það var einhvern veginn keyptu bara einhverju verði og síðan byrjaði maður að rekast á hitt og þetta að plasti sem við kaupum, þú veist, flaskan kostar þetta og bitta akkur ódýr út í að þeir hafa miklu þynnra plast. Og tekið eftir í úti, þetta bara ógeðslega þunnt plast. Og það bara til þess að hafa kostnaðinn. Ef þú ætlar að raða upp í heilan gám, þá myndi það bara falla saman. Akkurat. Þannig að þú veist, það er flutningskostnaður hitt og þetta og vesen. Þannig að við komum staði að eina leiðin til þess að selja íslenskt vatn í rauninni bara það dýrt og það bara gleri og það bara eitthvað svona lúxusvara. Já, lúxusvara. Já, einmitt. Þannig að það fokkaðist upp en þú veist, það var gaman. Fullt af skóla í því og við fórum einhverra kynningar úti og alls konar kynna sér vatnið og drasla út. Svona lærir maður. Og sama tíma þá manni einmitt að ég og hérna vinur minn þá fórum einmitt í EMS því við hugsum einmitt með skýrið. Býta, af hverju enginn að selja skýr til útlanda? Akkurat. Bara, hvað ruglið þetta? En síðan bara kom einhver ný hugmynd og það bara dó. Og síðan var einhver núna skriljónir á því að búið til skýr í útlandum. Þannig að þú veist... Hvað það getur fengið góð? Já, hugmynd? Bara hugmyndi kom og fara og þessna fólk að vera... Og það kemur aftur að þessi sem var að segja þannig að bara byggir á einhverju jákvæðu. Vist, ekki vera bara, ég get ekki, mér dettur aldrei neitt í hug. Ég veit ekki hvað það að gera. Veist, og það eru því miður allt og margir sem eru bara í sinni 9-5 vinn einhvern veginn og bara sinna því og punktu sko. Veist, og er einhvern ekkert að hugsa betu, langa mig að gera hvað meira geti ég gert eitthvað meira hvað eru mínir styrkleikar ég veit hvað mínir styrkleikar ég meina þetta er eins og
ég búinn að þróa upp svona þann styrkleika hjá mér að mér virðist ekki erfitt að segja fólki. Okay. Og ástæðan fyrir mér finnst ekki erfitt að segja fólki það að ef ég þarf að segja fólki þá það yfirleitt vegna þess að þú áttir hún ekki heima í þessu fyrirtæki. Einmitt. Og ég sé tækifæri hjá þér betri öðru. Ég skil. Og þá yfirleitt sé ég líka hvar sko hvar hérna styrkleikarnir liggja hjá viðkomandi. Mm-hmm. Og ég sé þúst og jafnvel bara heyrðu sko þetta ekki að virka, ég sé það hérna og þú veit ekki að standa nú alveg Þú ert eins og rosa góður í þessu og þessu og þessu. Mm-hmm. Akkur gerir það ekki? Akkurat. Akkur ferðu ekki að finna vinnu í þessu eða þessu og þessu? Mm-hmm. Já, meinar. Ég alveg fyrst ég góður. Já, góður. Geggjaður í þessu. Ef þú getur gert þetta hérna, þá var ekki verið að segja þér upp. Mm-hmm. Og það þetta með að segja upp, sko, að vera sagt upp. Mér verið sagt upp, sko. Já, mér líka. Og bara hérna... Það mikið blessun hjá mér. Já, yfirleitt, ef þú tekur því þannig, auðvitað getum að lenti í því Já, já, þetta rosalegt högg á meðan það gerist sérstaklega ef maður átti ekki vona á því en það rækta að snúa því upp í blessun sko. Það það sko og það hérna og sérstaklega ef þetta einhvern veginn þetta er bara ósrængjarn uppsök skilur mm-hmm. en þá líka bara hvernig tekur á því það bara heyrðu, þetta bara nýtt upp af náttúrulega bara einhvern veginn og þú þarft auðvitað að líka trúa því mm-hmm. því ekki einhvern veginn bara Heyrðu, ég var sagt upprjóðlega, hvað er að gera? Þetta var bara blessun maður. Nákvæmlega. Ég bara nú bara fer ég að fullt maður, þetta var kosmi og talningjum og ekki trastóka skilur fyrir vinnu, veitenda. Það nú svolítið fyndið mitt úr fjölmiðlóðum. Mm-hmm. Hvað er þetta fjölmiðlafólk? Búið að hræra smarga hringi. Nei. Það er bara hérna þegar kaninn, marstu eina Bárðarson mm-hmm. byrjaði með kanan sem var sem K100 mm-hmm. og stal, var ekki Gulla Helga og mm-hmm. og það voru einhverju svona einhverjum kanónur að hafa bara, ef þú hættir því komið aldrei aftur þetta bara þeir eru búin að það, veist já. Æ, bara komið aftur já, ég finn að veist en það líka þetta, veist, maður á átt vini sem hafa alveg skellt hurðum, sko já. Og bara skilja við þannig, þú veist þú græðir aldrei á því og það er líka það sem ég oft verið að segja við hérna, eins og hérna strákur minn sem er hérna 18 ára eldri mm-hmm. helsti, hann hérna segja þetta við en það skiptir svo miklu máli og standir þið vel í því sem varst að gera skiptir ekki máli hvað það er mm-hmm. Ég var einu sinni á fyrirtæki bara í eina viku og ég bara gat ekki beðið eftir að hætta því þetta var bara leiðilegasta starf í heimi Einmitt. En ég stóð mér samt vel þessa viku af því að ég hérna þú veist ég lærið að því og ég fór með þetta eitthvað áfram og líka það þegar einhver spyr ég fæ ennþá í dag fólk sem að vann hjá mér til hans á austur, segir ég er að sækja hana, geti ég fengið við meðmæli. Akkurat. Veist, þó svo hefur unni eina vakt hjá mér á austur, við að tína mér glærbrotin fór út með allt, og mm-hmm. bara drömmulegt og nenni ekki að mæta og leða allt eitthvað, er ég að fara að gefa það góð meðmæli. Akkurat. Því að skiptir ekkit máli en til að hvað þú varst að vinna við, að hvað mikið, það bara hvernig karakter ertu. Mm-hmm. Þú veist, já, hérna vann hann hjá austur, já, stóð hann sig vel. Sko, hann vann bara hjá mér í mánuð, Þannig að það var ekki mikið reynsla á því, mætti alltaf réttin tíma, veist, hafði góð áhrif á alla í hópnum, vann vel með öðrum, skilurðu, þú veist, fannst þetta bara einhvern veginn ekki, hann nefndi sig ekki veist, þessu starfins líku, en nú sé ég hann að sækja mig þér í þessu, þetta myndi standa sig bara mjög vel. Mm-hmm. Veist, það er þetta, mm-hmm. og þetta vantar held ég, veist, bæði alltaf jungt fólk, einhvern veginn áttar sig á því, þú sér bara á kassanum í krónunni, skilur við eða hvað sem er ætla ekki að tala ekki illa starfi á kassan í krónu ég bara segja slíkt bíðu góðan daginn, hafðu góðan dag eitthvað, þú veist eitthvað, þú veist þú ert brosandi, ætla er vitt í dag svo grímu dóti, en jú, þú veist jú. Þú bara þú, þetta bara, þú veist fólki fyrir að líka við þig, þú út með snerti fleti og fullt af fólki endalaust fólk að koma hverjum degi í kassan hjá þér með kannski eitthvað 50, 100, 200 mann sem sjá þig á dag og það bara skemmtilegur hann þessi gæi í krónu, þú bara á kassanum einmitt. Hvernig heldur þetta sé? Síðan ferð þú áfram í skóla og lærir eitthvað og hörðu mann eftir þér og krónunni, bara ráðin. Mm. Þú bara einhvern veginn, ég var nú bara einhvern veginn brosandi og veist, já, þú varst ekki hérna bara leðilegast þetta jobb í heimi. Nákvæmlega. Við erum búin að fara um bíðan völd og þú erum búin að raun og vera kannski svolítið að vissu leita svara með langa enda á að spyrja þeir sko sem ég spyr á fólk í lokin. Hérna, ef þú verður að gefa ungri útgáfu af sjálfum þér ráð, komum með alla reynsluna sem þú ert með núna. 18 ára Ásgeir. Mm-hmm. Þú er kannski svona vissuleiti búin að vera að segja ákveðna hluti. Hvaða ráðmundur gefa þér? Já, sko, það er þetta þetta er svo, jú, hérna konan mín hefur verið svolítið að nota með, sko, það er þetta be a, hefst, good human being
það finnst mér skiptir rosa miklu máli að sko þú veist það eru þúst menntun skiptir máli vissulega. En það er líka alveg hellingsmenntar snobb í gangi. Mm-hmm. Og ég meina þú veist að er alltaf gott að læra en hvað lærir endilega þarft að fara í skóla til að læra. Þúst ég meina ég get tjekkað á hérna bara sálfræði í háskólanum og bara á allar þessar bækur eru kenndar, nú ætla ég kaupa allar og lesa þar heima. Mm-hmm. Eini munurinn að ég mun ekki taka próf úr þeim. Einmitt. En ef ég lesa allar og kannar allar þá veit ég jafn mikið og jafnvel meira ef ég bara að sökka meira heldur en sá sem með prófið. En við erum með einhvern mælikvarða sem heitir að fá próf og eitthvað. Þannig að það, mér skiptir rosalega miklu máli að fólk svona sko, finni sína leið sjálft. Ég meina þetta var eins og áður fyrir var allir að horft niður á iðnnám. Mm-hmm. Á einhvern veginn, þú verður að fá stúdentspróf í iðnnám. Það einhvern veginn svona, já, að því að þú getur ekki lært. En betur, get ekki lært. Vist, ef ég horfi tilbaka þegar maður var bara í framhaldsskóla. Hvaða anskotast nám var þetta? Einmitt. Bara eitthvað, veist, jú. Nú er þetta snúast aldrei við, sko. Já, ég meina þetta bara, þú veist, akkur, ok, ég með langar að fara í sálfræði. Akkur færði ekki betri undirbúning í sálfræði? Akkur er ekki eitthvað það? Hörðu, ég með langar að læknisfræði að fara betri undirbúning í því. Þú veist, það er, akkur ekki verið að styðja við það sem ég langar að gera. Veist, það er, þetta er búið að rosalega á sig sem betur fyrir að breytast. En það er þetta að veist, auðvitað fólk, ég meina, kannski best ekki ennþá í dag, bara, Sölju, hvað langar þið að gera út úr stór? Mm-hmm. Bara í dag. Ég bara hinn í flóinu, nú voru ég með podcasti, mm-hmm. næsta ári ég kannski bara farin til útlanda aftur, ég gera eitthvað nýtt, mm-hmm. eitthvað, og það bara frábært. Mm-hmm. En gerðu eitthvað, gerðu það vel og á leiðinni, sko, vertu góð manneskja, komdu vel fram við aðra, þú veist, berðu virðingu fyrir skoðunum annara, þú veist, það er enginn að segja og þurfir að vera sammála og það er enginn að segja að, hérna, að þú þurfir að vera í einhverjum aðstæðum eins og ég var að segja á það, mér langar ekki að vera í kringum neikvætt fólk mm-hmm. og ef það neikvætt fólk þá bara, þá ítið því í burtu mm-hmm. og það bara, ok, ég var hitt alveg nei, þú veist, ég er ekki að segja að þú ert leiðilegur þú bara aðeins fattar það mm-hmm. skilur, að ég vil vera bara í ég trúi á góða orku mm-hmm. og slæma orku mm-hmm. og ég trúi að vera í og maður finnur þetta mm-hmm. maður tala við fólk þú veist, og þetta er eins og ég búin að sitja núna ég veit ekki hvernig lengi hennar klukkutíma eða meira Nei, næri tvo og maður finnur sko þú veist hvernig þetta er að maður svona verður kannski orku dreinar og annað mm-hmm. og bara helviti gott í jafnvægi hérna og það er þetta svona þú veist einhvern veginn bara ef þið líður illi í vinnunni veist, ekki vera þar mm-hmm. veist, eða gerðu eitthvað til þess að bæta veist, að jákvæða hugafar sem finnst bara skipta svo miklu máli og þú getur ekki, ég meina það er auðvitað, þetta er oft hægaraskatting gerst, mm-hmm. og eins og var að segja það fólk hefur áhugjur og það er stressað hvað ætlar að gera út fastur í bílaumferðinni mm-hmm. þú ert fastur mm-hmm. gengur ekkert að flauta að vera brjálaður að stressast upp ég hefur ekki að prófa þetta þegar maður er í umferð og þú ert ekki að vera seitt kannski en þegar þú nefnir ekki að vera í umferðinni og þú ert bara einhvern veginn svona bara pína chilla í umferðinni mm-hmm. og þú einhvern veginn horfir í kringum því og þú svona verður meðvitaður umhverf og sér stressið og svona allt í kringum því og þú einhvern veginn svona, vá, hvað er einhvern veginn gott að vera ekki þar Einmitt. Og síðan alltaf er þetta element með að brosa sem er alltaf bara sálfræðilega sannað að bara, veist bara aðeins brosa vera góð manneskja, Já. Góð lokaorð þetta er svona, þú veist Og eins og síðan þetta með heilsuna. Við erum alveg að fara út í það, sko. Veist, mér finnst alveg, vanta það rosalega mikið, því að ég meina það að fljóta á hverjum degi 20-30% af rafmagni út í sjó. Og því að ég segi fljóta út í sjó, það var það og framleiðsla í virkjunum á rafmagni sem nýtist ekki. Emitt. Og samt erum við ekki að búa til veist, besta græmmeti í heimi. Mér finnst þetta að þú veist hvaðan það kemur sem við erum að nota, mér finnst það frábært. Mm-hmm. Kaupir erlent græmmeti, mm-hmm. þú veist ekki neitt. Góða búndur. Gekkið að fá það heimsókn. Sömmulegis. Takk fyrir komin. Takk. Takk æðislega fyrir að horfa og hlusta á þættina mína. Ég kann ótrúlega mikið að meta það. Það eru þetta þið sem að gera það að verkum að ég get verið að halda áfram að gera þetta. Og með langar að byggja ykkur, það verið rosa vel þegið að subscriba hér á YouTube rásina mína eða á Spotify eða podcast appinu.